Loo Mawu ma me, medo gbe nɔ ŋdɔ ya kple bubu lo. Ama Mawu ne yra wo kaka wole dɔ dzi, wole dɔ dzi. Ɛɛ, míele to ɖom, míele nuwo se keke, míele nusɔsrɔ̃wo srɔ̃ tsã. Ewɔ viɖe nye megaɖo kame na wo kpɔ o. Vɔ mele ɖe sia ɖe se ye míele gbea do ɖa tsã nene. Akpe na wo kaka wole dɔ dzi. Gbã mebe maɖi ɖase. Ee, mois de janvier ya me papa va yi si lo. Ke va yia, enu yi ke wòbe yeava wɔa, ewɔe. Ke wòtrɔ gbɔna ye woƒle abadzivɔ ɖe asi va. Ke wòƒle abadzivɔa va, ye míawo katã mígbɔ zã mea, ye wòkɔ nua ɖe nam be yeƒle abadzivɔ va ye míkpɔ dzidzɔ be o, amenuveve ɖeka gage ɖe xɔa me na mí. Donc hafi maɖo abadzivɔa me nɔ gbe dom ɖa tɔ na Mawu be ami sisi yi le abadzivɔ ya dzia nena be abadzivɔ ya neto vo le abadzivɔ nyewo dome ne wòaɖe nane fiam. Kɔ metsɔ abadzivɔa kɔ ɖo ke meɖoe vɔa ye mímlɔ anyia ezã mea ɣea ɖeka ko meva kpɔ be asi ɖe koe va fu plasta plasta c'est comme si plasta teƒe edidi ho vɔ esesẽ enua sẽ ŋu asi ɖe ko va fu plasta efoe kple vevesese sese le evidzidɔ nye nu kɔa efu nua mese veve le eme me kakakaka meva nyɔ va ɖokuinye me le fiya mefu zi ɖeka me ayi melé dɔnye me ɖe asi sese ɖe me o nu ka nye ka o ka o afɔ nye kpata klo ƒoƒo titititititititi woe nu kae wòfu le vidzidɔ nye ŋuti leke o ye mese veve leke o ne mefɔ zi ɖeka ne mefɔ ko mekpɔ game ko eƒo 1h30 mebe o Yesu ame ɖe katã kuto akpe na wò kaka gava wɔ dɔ ɖeka nam zã ya me akpe na wò vavã eɖe medo gbe ɖa nyateƒe meke tsã eɖe dzesi fiam ye medoa gbe ɖa koa wòtso de prière tsã le xɔa me le didi koa megatsɔ gbe do ɖa. Nyawo nyawoa nye me gadã wɔ se vivi kaka nu koko elã nye me pete ko le wo ɖiɖi. Ke nu kea ye megado gbe ɖa. Ye me be mayɔ ne maɖe nya na wo vɔa ke metsɔ portable egbe wo ɖe ko va dzo va tome nam be magbɔ dzi ɖi mayi ɖe ŋutitidɔ me. Kple ɖeɖe sia nya ta Mawu ga ya ɖe ŋɖe kɔ fiam. Ye be yo ye ba mayi dzi. Be mayi dzia, ye mege ɖe eme ba, kɔm be nyagblɔɖiwo to nam, geɖewo va eme nam vɔ ɖeka kpɔtɔ mele ŋutilã do nam o. Eye bena ne be enya ɖe do nam, ne nya gbea le asinyea, matrɔ nɔ ƒo wò dzoa, ne mayi ɖe ɖokuinye me mado gbe ɖa, ye ko mekɔ wò dzoa kɔa ye mele ƒoe, mele ƒoe kɔa, ye ba makɔ wɔ 21 jours ya tsã nye mekpɔ wɔ tɔnye o ta mage ɖe eme kple 21 jours be hɛn nenye be nye mewɔ 21 jours la makɔe makɔ 21 jours madzi wò dzo de prière kɔ kpe ye kɔa enya wa le dzi ɖe tome na nene ye mekɔ verset nya odzo nya kɔ tɔ jeune dzi semaine ya me ye metɔ dzi 21 jours la dzi donc meva kɔ frère ɖe tsã wɔ dzo ɖe le français me ye be kpɔ ɖeɖe fia ne be gbeƒuƒu wòho le le dzi ye mekɔe tsã me wòdzoea kɔa mekɔ psaume 51 le me kɔ kpe tɔnyea ye mekɔ tɔ dzi donc gake metɔ dzia ebe manɔ nya wa le ɖiɖi to be manɔ ƒo dzo nya manɔ ƒo dzo nya manɔ ƒo dzo nya ta be nya ɖe le fuma me dza kpɔ ŋɖe kɔ mele ƒo mele ƒo mele ƒo mercredi ya ŋdɔkutsu me meva do gbe ɖa ye megava ƒoe kɔa ye meyi klo dzi megado gbe ɖa kakaka kɔa aɖatsi tsã va le dodo le ŋkunye me ye ko meva tso ye memlɔ anyi ɖe zikpui me ye meyi ɖe ɖokuinye me kɔa c'est comme si ye ko mekpɔ wòdzo nya exemple ɖe nam le wòdzoa me kɔa ye me ye ko le alɔ me kɔa mekɔ exemple kɔa mekɔ le nya bia Mawu be ɖe nenye be eɖe dɔla nyɔnu ya kɔ fia o ye kpɔe bena yekpɔe wòmlɔ anyi wòtsɔ ŋkume tsyɔ anyi yekpɔ nyi tɔ te ɖe edzi. Ne amea le nɔnɔme ma me ɖe, ame ya ɖe ate ŋu afɔ fu hã. Ye nye ɖe, ame kae menye le me ŋkume o? Nɔnɔme ka me mele o? Ye nyagblɔɖinya mele vava o. Nye nɔnɔme ke ne ɖe ɖokuinye kɔ fiam. Donc ame le nya gblɔ le edrɔ̃ me tsã nenea, ŋdɔkutsua me nene. Vɔa kple vevesese. Ɣe ɖeka ko meva kpɔ ɖokuinye le village le míaƒe maison familiale, mía tɔwo ƒe aƒeme. Ko medzo kpɔ bena wowɔ tsilekpe, woŋɔ tsilekpea me doa ɖe xixe. Tsilekpea me doa. Woku doa, etsi kɔna ɖe doa me, donc ezu baba le fima, medzo kpɔ ɖokuinye le ba me le edo ma me. Vɔa eba lé tanye kakaka kɔ yi vɔa eba dzo le etanye ŋuti vɔ ne ekpɔ tanye pete baba me ye anya be ba me mele kɔa. Eba lém, abɔnyewo mete le dzedze ɖeke o. Mele ʋatsa do kpo le doa me. Kɔa amewo va le aƒeme yi amewo va le aƒeme kɔa dadanye, mía dada gã, mía ta atagã vevi eya le gbɔgblɔ be ame ɖe le dome le fia. Kɔa amewo mele ŋugbe gbɔ kpɔ tsɔ o be ame le doa me la, womele kpɔ gbɔ kɔa ebe o ɖeke dza wɔ aɖe ame ya fia o. Ye va edɔ va doa gbɔ edi be yeaɖem vɔa mete le ɖem be o ele gbɔgblɔ be eklo le yi ve ne be yeahem fia ɖe dzi yeava ge dze doa me yeava yi dzi ame ɖe ne woava he ame ya do le doa me. Ta amea mekpɔ ku o. Ko egbea me xo dzo yina meva kpɔ be nyemete le nu c'est comme si be make nu mea enua ɖe dza babawo dza ɖo nunye me kɔ nyemete le ʋu ŋku dza nyui ɖo. Kɔa ke wòdzo be yeakpɔ ɖa be yeakpɔ ame ɖe va yina hã. Ne yeayɔ ŋutsu ɖe ne woava he amea doa, asi ɖe va mekpɔ asi ɖe dze nam. Ko asia lé asinye tsã medo nyuie ɖe o, ko asinye ɖeka ye ko wòhe abɔnye sese ɖe ko ye wòhe nye ametia do le edoa me. Wohem do le doa me koa koa dadanye ya trɔ gbɔna koa ekpɔ be wohe amea do ye wòle aƒea do be o wohem do kɔ le da be ƒio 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 eba ka ya wo nu ka ya wo le ke o yo wona ama yo be nye mava yi wòlé asinye tse va lé asinye kɔ amea megava o meke ɖem do ye ɖeka nya gbɔ vɔ nye mete ne ɖo nya ɖeke dza ŋuti ɖo ye wòlém kɔ ebe mi ne va yi ɖe aƒeme mi aƒeme kɔ zikpui vi ɖe nam be manɔ fi ma ne yeali tsi nam be nu kae ma meke wɔ nu ya kple me hã vɔ amewo nyɔnuwo le aƒea me le wo nu ƒo se. Vɔ ame ɖeke mele kpe ɖe ŋuti o kɔa ye wòku tsitɔka, eku tsitɔka ame wu. Kɔa ebe tsitɔka ame wu ya ne eli na ame la, wòyi ɖeɖi ya wòɖa le ŋunye efi ƒoɖi nu kae nu kae o. Mekae wɔ kɔe ɖeka le nyanyra. Vɔ nye mete le nu ƒo tsa o ete nu me ɖa nu ɖe dza ɖu nunye me alo afi ɖe. Ye wòwɔ ɣletia nam, ɣletia nam kakaka li nam kaka tɔka ame wua vɔ. Esia li nam vɔ vɔa nye mele ƒo nu tsa o. Ŋkunye tsɛ mete le ʋuʋu nyuie ɖe o. Mewɔ na se nua mekpɔ vɔ le ŋutinye o kɔa. Ha ɖeka kɔa nye agbo ame eve le aƒea ŋuti. Agbo gã ko ʋu gbla kɔa mekpɔ ŋkunye ʋuʋu viɖe vɔ meɖe ɖe ʋu tututu o kɔa mekpɔ be egbɔna egbɔna aƒea me. Ege ɖe aƒea me gbɔna kɔa ezɔ kaŋkaŋkaŋkaŋ ko va ɖo. Ye va bia dada se bena ɖe eti tɔka ɖe nɔ le nam hã ye be tɔka mewu. Ye wòbe ao tɔka mewua mekpɔ su nam o ta kpɔtɔ tɔka me ve ye yi dza le kɔ kpe ne ne yi le tɔka me vea na ma eɖo ɖa nɔ etsi tɔka nya ɖo ɖa nɔ ame wuieve ne yi le etsi tɔka me wuievea na ma kaƒi ŋutinye la ɖi ɖaɖia mevɔ ena nye mekpɔ ʋu ŋku kɔa ye ku tsi tɔka me ve etsi tɔka me ve ke ɖe kɔ tsia ɖe tanye mea Etsia fa yi ɖe tagonye me kakakaka yi ɖe lãnye me kakakaka yi ɖo afɔnye gɔme afi ɖe kpekpe me ne santi. Etsia fa ɖeɖe le nuwo ɖe le ŋutinye, enuwo le fufu le ŋutinye nuwo fu kakaka ŋkunye va ʋu zɔ ke ŋkunye va le ʋuʋu kaka ŋku ke le etsia kɔ ɖe ŋutinyea ye le eha dzi be gbɔgbɔ kɔkɔe kɔkɔe va nɔ menye ne mazu nuwɔwɔ yeye. Ye le hama ko dzi, hama ko dzi le ye ko le dzi, ye le dzi, ye le dzi, le dzi le tsia ku kɔ ɖe ŋuti eku tsi tɔ kame vea bete kɔ ɖe ŋuti nye vɔ ƒio yi ɖe la yi me nu ɖe ŋuti nye ŋuti enu kaka le ŋuti ye me o eko ke me va ʋu ŋku zɔ nyuie ɖe kɔa ke me ʋu ŋku zi ɖeka me gbãtɔ ke makpɔ kɔa ta si nye mekpɔ eme ŋku biã ena anyi ɖe nɔa mexɔ mɔnu kɔa ele kpɔm ɖo ɖa eme ŋku biã sekunsi ame yi xe veve ɖe sesisi ɖe eme ŋku biã le bu ɖokui ɖe me kɔa ke meʋu ŋkua ye ame gbãtɔ ke mekpɔ le amewo dome ame kpɔ nyɔnu kpɔtɔewo hele ŋutia nye me kpɔ de dzesi nyuie ɖo kɔa ye be o ko nye kui me ŋku te ɖe mía nu me dzi mele kpɔ ne wa me va me ye ko me ɖe ta dzo ko me ma tite ma kpɔ ɖa be fi ka godzi lã ko kaka ma kpɔ yome kɔa edo go ɖo agbo dzi dzo ye dada nye le yɔm be nye ma be amea dzo ye amea dzo amea menɔ te be amea dzo amea dzo o mama mama ko ye ko trɔ dzo ye ko me gbugbɔ va ɖokuinye me le fia wɔme le ɖeɖe fia xɔ le ŋkeke tɔa gbe mercredi ya me ŋdɔ kutsu me ye me do gbe ɖa vɔ gbe veve sese me le ɖeɖe fia xɔ. Donc 21 jours nya egbe nye cinquième jour me mele ya. Leke be ne ma garder kaka ma be ma. Adame ma te va ŋlɔ be bo me be ma gblɔ no. Na se nam ɖa ne nya yi xe ne na gblɔ na me ɖe kuku. Tame nye wòdzoa dzidzi vi ɖe vɔa na tsɔe kɔ ke. Shalom, shalom, shalom. Alléluia. Amen. Louons le Seigneur. Míakafu Mawu ƒe ŋkɔ ɖaa. Louons le Seigneur à jamais. Tso fifia ɖe mavɔ me. Maintenant et à Amen. jamais. Amen. Yehowa, wò ŋkɔ elolo. L'Éternel de ton nom est grand. Agbeagbeawo woƒe Mawue nenye. Tu es le Dieu des vivants. Wòe nye nye hã, anye Mawu egbea. Tu es pour moi aussi un Dieu aujourd'hui. Matsɔ ɖokui nye ana wò. Je me confie à toi. Israel Mawue, wòe nye nye hã, anye Mawu egbea. Dieu d'Israël, tu es pour moi aussi un Dieu aujourd'hui. Matsɔ ɖokui nye ana wò. Je me confie à toi. Mawu nuteƒewɔla akpe. Dieu de justice, merci. Míesɔ bubu kple dodoɖedzi na wò le ŋdi ya ɖe wò dɔmenyɔ Nous ta. te levons, nous t'honorons encore ce matin. Elabena tɔ nyuietɔe nènyi wòe lé míaƒe agbe ɖe te. Parce que tu es un bon Père, c'est toi qui nous donnes encore vie. Nuwo katã nyala kple wɔla wòe dze na bubu. Toi, Créateur, et toi qui connais tout, c'est toi qui es digne d'être honoré. Le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ be xɔ akpedada le Au nom ŋdi de ya. Jésus-Christ de Nazareth, reçois nos remerciements encore ce matin. Xɔnametɔ akpe. Dieu de gloire, merci. Le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ Au me. nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yo ŋutilãwo katã ƒe aƒetɔ akpenɔ ɖe wò dɔla nyɔnu ƒe ɖeɖefia ya ta. Dieu de toute chair, merci pour la révélation de cette servante. Mawu ƒe dukɔwo, Mawu ƒe viwo, Mawu nye ne yra mi loo. Peuple de Dieu, enfant de Dieu, que mon Dieu vous bénisse. Mawu ƒe amenuvevea wɔna yeye ne tɔ ŋdi sia ŋdi. La grâce de Dieu se renouvelle à ses siens chaque matin. Alléluia. Amen. Elabena nuteƒewɔla kpakple amenuvela ye Parce qu'il wònye. est le Dieu de justice et Dieu de miséricorde. Alléluia. Amen. Míeda akpe na Mawu ɖe eƒe dɔmenyo Nous ta. rendons grâce à Dieu pour sa bonté. Ne be ame ɖe ƒe dɔmenyo anya bena amea enye ame fatu yi ke sɔna nu kena. Woyɔna be dɔmenyotɔ. Si on dit que quelqu'un est bon, cela veut dire qu'il pardonne, il fait grâce et il pardonne. Alléluia. Amen. Megale da akpe na Mawu le ŋdi ya. Je rends grâce à Dieu encore ce matin. Eye mebiɔ bena Yesu ƒe ʋua nagaklɔ nu vɔ̃wo ɖa le viawo katã Et je ŋuti. demande que le sang de Jésus lave les péchés dans la vie de cet enfant. Eye eʋua nagage ɖe woƒe dzɔtsoƒe naho ati vɔ̃ɖiwo kple ke ɖa le woƒe agbe me. Et que le sang descende sur leur lieu d'origine et déracine les arbres dans leur vie. Eye eʋua naho ati vɔ̃ɖiwo katã ɖa le woƒe agbe Et me. que le sang déracine les mauvais arbres de leur vie. Le Yesu Kristo Nazaretɔ Au nom ƒe ŋkɔ de me. Jésus-Christ de Nazareth. Elabena ati nyuiwo le. Parce qu'il y a de bons arbres. Eye ati vɔ̃ɖiwo Il y le. a de mauvais arbres. Eye ati yiwo nye ati vɔ̃ɖia, Mawu na mi ŋusẽtɔ ƒe nya bena mi ne ho, mi ne ho Et ɖa le míaƒe agbe me. les arbres qui sont mauvais, Dieu nous a donné le pouvoir de les déraciner. Le Yesu Kristo Nazaretɔ Au ƒe nom ŋkɔ de me. Jésus-Christ de Nazareth. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Ne mele gblɔ bena Yehowa Mawu nye amenuvela, amenuvela ye wònye lo míatɔ. Si je dis que l'Éternel Dieu est Dieu de miséricorde, il est Dieu de miséricorde vraiment. Eye tsɔna nu vɔ̃ kena eye wòŋlɔna be míaƒe vodadawo. Il pardonne les péchés et il oublie nos fautes. Eye wòvena mía nu. Et il nous fait grâce. Nenye be mi bɔbɔ nɛ ko la, Si nous nous humilions, Mawua ekɔna eƒe asi na dzi le míaƒe agbe me. Dieu élève sa main dans notre vie. Eye wònyana futɔwo ɖa le míaƒe ŋkɔ. Et il chasse nos ennemis devant nous. Eye wògbãna ɖikatɔwo ƒe dɔwɔna ɖa le míaƒe agbe dzi. Et il brise, il écrase les méchants. Dans notre vie. Alléluia. Amen. Le Yesu Kristo Au Nazaretɔ nom ƒe de ŋkɔ me. Jésus de Nazareth. Megado gbe ɖa le ŋdi ya ke. Je prie encore ce matin Eye mebiɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzoa. Et je demande que le feu du Saint-Esprit, Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo ma. Le feu du Saint-Esprit de Dieu, Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzoa na do mi agbetsivudoviwo katã abe awu ene. Ce feu-là vous revête comme un habit. Alléluia. Amen. Eya ta medo gbe ɖa bena Pour cela, je prie que gbɔgbɔ kɔkɔe. Le Saint-Esprit, Woe nye Mawu ne le ɖokuiwo si. Tu es Dieu, tu es souverain, Ne ɖia mɔ. Tu freines le chemin Le afi si mɔ meli là où il n'y a o. pas de chemin. Woe nye Aƒetɔ. Tu es le Seigneur Na nɔnɔmewo katã. Dans toutes les circonstances, Wo nuwɔwɔ. Tes œuvres. Wo katã ɖe fia. Le révèle. Alléluia. Dɔ nɔ na wo. Vous êtes à l'œuvre. Ayiko na wo. Gloire à toi. Ɖe nu si nenye Pour ce que tu es. Tamawe. Woe nye Aƒetɔ. Tu es Seigneur Na nɔnɔmewo katã. Dans toutes les circonstances. Míedze klo. Nous nous agenouillons, Míesubɔ wò. Nous t'adorons. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Kɔkɔe. Saint-Esprit, Va nɔ mía viens me. Rester en nous Be míazu nuwɔwɔ pour ye. Que nous ye. Devenions une nouvelle créature. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit, Kɔkɔe. Saint-Esprit, Va nɔ mía viens me. Rester en nous Be míazu nuwɔwɔ ye. Pour que nous devenions une nouvelle créature. Alléluia. Be míazu nuwɔwɔ ye. Pour que nous devenions une nouvelle créature. Be míazu nuwɔwɔ ye. Pour que nous devenions une nouvelle créature. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Kɔkɔe. Saint-Esprit, Va nɔ mía viens rester me. En nous Be míazu nuwɔwɔ ye. Pour que nous devenions une nouvelle créature. Mekpe Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo la bena neva ge ɖe míaƒe luʋɔ ƒe J'invoque ŋutilã le sia me. Saint-Esprit de Dieu de venir Bena rester dans míanye nos âmes, nuwɔwɔ yeye na pour que Mawu. Nous devenions une nouvelle créature pour Dieu. Bena nuwɔwɔ yeye sia na akɔ mi sɔ da ɖe Mawu ƒe tameɖoɖo me. Pour que cette nouvelle créature nous place dans les plans de Le Dieu, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me dans bena la puissance du Saint-Esprit, míate ŋu adze Mawu pour nu. Que nous puissions plaire à Dieu To nya me. À travers la parole. Medo gbe ɖa le ŋdi ya. Je prie ce matin Eye megbã ku ƒe ŋusẽ kple azewo ƒe dɔwɔna le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe et je ŋusẽ me. Rends la puissance de la mort dans la puissance du Saint-Esprit. Alléluia. Amen. Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo ma. Le feu du Saint-Esprit. Medo Là, gbe ɖa bena ne ƒo azewo ƒe ati dzokatɔ seblatɔ biatɔ ƒe ati ɖa je le prie que ça eh, Mawu ƒe dukɔwo ƒe agbe déracine me. Les arbres de l'ennemi dans la vie du peuple de Dieu. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Medo gbe ɖa ɖe tawò sia. Je prie pour sur toi. Eye megaɖe wò ɖa le gbegblẽ ɖe sia ɖe me to nye gbedodoɖa sia me bena Mawu ƒe asi nakɔ sɔ da ɖe kaka Et to je dzi. Te délivre pour que la main de Dieu te place dans un élevé. Alléluia. Amen. Megaɖe wò ɖa to nye gbedodoɖa ya Je me. Te délivre à travers ma prière là. Alléluia. Amen. Bena Mawu ƒe asi nakɔ sɔ da ɖe eh, to dzi nanɔ to dzi nakpɔ futɔ le bali Pour me. Que la main de Dieu te place sur la montagne et tu verras tes ennemis dans la vallée. Le Yesu Kristo Nazareth Au nom ƒe de ŋkɔ me. Jésus-Christ de Nazareth. Medo gbe ɖa ɖe tawò zi ɖeka ke. Je prie sur toi une fois encore. Eye mebiɔ bena Mawu ƒe amenuveve ya nage ɖe wò dzɔtsoƒe ne wòagbã nubabla vɔ̃ɖiwo ɖa Et le la wò agbe grâce de dzi. Dieu descende sur ton lieu d'origine pour briser les œuvres de l'ennemi. Bena ne wòaho ati vɔ̃ɖiwo kple ke ɖa le Pour wò agbe me. déraciner les arbres de l'ennemi. Eye wo ne nyi futɔtɔwo katã nalé dzo na fiɔ na Ce qui fi do na fi. Constitue pour les ennemis, que ça soit consumé et Devenir comme une cendre, de la Le cendre. Yesu Kristu Nazaretɔ ƒe Au ŋkɔ nom de me. Jésus-Christ de Nazareth. Míakɔ Psalmo ƒe agbalẽ 106 ƒe nya sia kɔ do bubu Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti Nous allons ku ɖe dɔlanyɔnua ƒe ɖeɖefia ta ale nous ke Mawu allons tu nous ke. tenir sur le psaume 106 pour louer le Seigneur. Alléluia. Amen. Psalmo ƒe agbalẽ 106 tukui gbã sɔ yi. Mikafu Yehowa. Mida akpe na Yehowa elabena eƒe dɔme nyo eye eƒe amenuveve li tegbe. Ame ke ate ŋu agblɔ Yehowa ƒe nutsuwɔwɔwo ade goe eye wòaɖe gbeƒã eƒe ŋkɔxɔxɔwo katã. Woayra ame siwo léa se la me ɖe asi eye wowɔa nu dzɔdzɔe ɣeawo katã ɣi. Yehowa ɖo ŋku dzinye le wò amenuveve si nèɖe fia wò dukɔ la nu. Tsɔ wò xɔname va kpɔm ɖa, ne makpɔ wò Mawu, ne makpɔ wò ame tiatia ƒe dzɔgbenyui. Dzi nadzɔm ɖe wò dukɔ ƒe dzidzɔ nu, eye maƒo adegbe akpe ɖe wò domenyinyi nu. Amen. Amen. Psaume 106, verset, le premier verset 1 à 5. À 5. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qui dira les hauts faits de l'Éternel? Qui publiera toute sa louange? Heureux ceux qui observent la loi, qui pratiquent la justice en tout temps. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours, afin que je voie le bonheur de tes élus. Que je me réjouisse de la joie de ton peuple et que je me glorifie avec ton héritage. Amen. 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 Mawu ƒe dɔme nyo na mí eviawo. Notre Dieu est bon pour ses enfants. Eye eƒe amenuvevea wɔna yeye na mí Et ŋdi sa sia ŋdi. miséricorde se renouvelle chaque matin. Mawu xɔna na mí to eƒe dɔmenyɔ me. Dieu nous délivre par sa bonté. Elabena eƒe amenuve sɔgbɔ le míaƒe Parce agbe me que to Kristo me. sa miséricorde est abondante à travers Christ. Alléluia. Amen. Ta yayratɔ nye ame yiwo lé Mawu ƒe se kple ɖoɖo me la ɖe asi le amenuvevea me. Ils sont bénis ceux-là qui tiennent la parole de Dieu dans cette grâce. Alléluia. Amen. Woŋlɔ ɖi le kukuia me tɔ me bena Il est écrit dans le verset woayra 3, ame siwo léa se la me ɖe asi eye wowɔa nu dzɔdzɔe ɣeawo katã ɣi. O yayra. Heureux ceux qui observent la loi, qui pratiquent la justice en tout temps. Alléluia. Amen. Mawu ƒe se La justice de Dieu kpakple eƒe ɖoɖowoa. Et ses ordonnances. Ele bena le amenuveve ya mea míalé wo me ɖe asi. Dans cette grâce, nous devons les tenir entre les mains. Mi mate ŋu awɔ wo katã dzi o lo. On ne peut pas tous les observer. Vɔa Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la eve na mía nu. Mais l'Esprit de Dieu nous fait grâce Bena míate ŋu asu te le wo katã me. Pour que nous puissions les pratiquer tous. Elabena to Kristo me la. Parce que à travers Christ, mi ɖu nu vɔ̃ dzi. Nous avons vaincu, nous avons dominé le péché. Ta nu vɔ̃ ɖeke megale fia la gate ɖu mía dzi o. Et aucun péché ne peut plus nous dominer Ne míele Kristo me. Si nous sommes en Christ. Mawu ƒe dukɔ o. Peuple de Dieu. Medzi bena magblɔ na wò bena. Je veux te dire que Yehowa Mawua. l'Éternel Dieu, Menyi gbalo tsɔ Kristo na ɖe mía ta o. Ce n'est pas pour la vanité qui nous a donné Christ. Etsɔ Kristo na ɖe mía ta bena ame yiwo katã la xɔ Kristo dzi sea, woakpɔ agbe ƒe agbɔsɔsɔ ye nu sia nu anɔ wo dzoe na Il nous wo. a donné Christ pour que tous ceux-là qui le recevront puissent avoir la vie et ils trouveront toutes choses légères. Alléluia. Amen. Wobe yadzrawo te nye ame yiwo katã nelé na Mawu ƒe se gba wowɔna nu dzɔdzɔe yiwo katã yi nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Heureux ceux qui observent la loi et qui pratiquent la justice et oui, la justice. Alléluia. Amen. Ame kawoe wɔna nu dzɔdzɔe le Qui Mawu sont ƒe nya me? ceux-là qui pratiquent la justice. Mía katã mi wɔ nu vɔ̃. Nous tous, nous sommes Mɔ des penti pécheurs. Kɔkɔea dzo ɖa le mía dzi. Et la grâce de Dieu s'est éloignée de nous Le kaka bɔa me ke. Depuis le jardin d'Éden. Mɔmedzi ma gblɔ nɔ be to Kristo Yesu me la. Mais je veux te dire, à travers Christ, Mawu ƒe ŋuti kɔkɔea gatrɔ va na mí to Kristo xɔxɔ me. La grâce de Dieu nous est parvenue à travers Christ. Mí ame yiwo ʋu Kristo, mí xɔ eme, mí xɔ Kristo abe Aƒetɔ kple Ɖela Nous qui nenea. Avons confessé Christ, qui l'avons reçu comme Seigneur et Sauveur, Ke azɔ la mí da asi le nu gbegblẽ wɔwɔ maintenant nous ŋutia. Avons abandonné le mal Eye míele nu nyuie wɔm. Et nous pratiquons le bien. O amenuve ƒe agbɔsɔsɔ sia. La grâce de Dieu, son abondance, Eɖena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe sɔ fiɔ na mí. Nous révèle la gloire de Dieu Le nya me nɔnɔ me. En pratiquant la parole, Le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. En vérité et en esprit. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Mina míanye nu nyuie wɔlawo. Nous devons pratiquer la justice. Ye míabɔbɔ mía ɖokuiwo na Mawu Et ƒe nous nya. Devons nous unir à Dieu, à sa parole. Ne míazɔ gba kple Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ Nous me. Devons marcher avec Dieu en vérité et en esprit. Míaƒe dzɔdzɔnyenye siawoa. Notre justice là Ele Kristo me. Est en Christ. Alléluia. Amen. Elabena. Parce que Ɖela Yesu Kristoa. Le Seigneur Jésus, Eʋu kple tsi ke wòsɔ va kɔ ɖe Kalvaria to dzi na le mía. Sang et l'eau qu'il a versé sur la croix de Calvaire, Etsɔ ƒle mí ɖa le nu vɔ̃ si il me. Nous a rachetés du péché. Elabena mía katã míenye nu vɔ̃ Parce wɔlawo. Que nous tous, nous sommes des pécheurs. Alléluia. Amen. Eʋua me va kɔ ɖe anyi ɖe Kristo ɖe mía enu ya amegbetɔ ɖeɖe eye nye menyɔ mía ame aɖewo ŋuti. Eʋua va kɔ ɖe anyi ɖe ame sia ame ŋuti ye. Le sang n'est pas versé uniquement pour certains, mais pour tout le monde. Alléluia. Amen. Meka mɔslemitɔ yi ke nenye o. Et peu importe que ce soit musulman, Yesu Kristo ƒe ʋua va kɔ ɖe anyi ɖe mia hã mia ta. Le sang de Jésus a été versé pour vous aussi. Kɔmama vovovotɔ ɖe kpekpea Yesu ƒe ʋua va xɔ mi ƒle le nu ka tɔgbe kɔnu gba kple enu fitifiti wɔwɔ me. Peu importe, Míatrɔ subɔlawo tsã keke ame sia ame eʋua va xɔ mi ƒle. Peu importe là où tu es, peu importe qui tu es, le sang est versé pour tout le monde. Ta Kristo Yesu ƒe ʋu kple tsi ke kɔ ɖe Kalvaria to dzi etrɔ zu kesinɔnu na mí. Donc le sang et l'eau de Christ qui a été versé est devenu pour nous un trésor. Ta kesinɔnu ya. Et cette richesse, Kristo me ko míate ŋu akpɔe le. C'est en Christ que nous pouvons l'avoir. Kesinɔnu ya. Ce trésor, Mawu ƒe nya me ko míate ŋu akpɔe le to c'est Kristo dans me. La parole de Dieu que nous puissions le trouver Kesinɔnu en Christ. Magblẽ magblẽ ya. Ce trésor qui ne se gâte pas, impérissable, Oh, nyateƒe gbɔ ko míate ŋu akpɔe le. C'est dans la parole que nous pouvons le trouver. Nyateƒe gbɔ ko míate ŋu akpɔ kesinɔnu ya le. C'est dans la vérité que nous puissions la retrouver. Kristo le nyi nyateƒea. C'est Christ qui est la vérité. Ne ele eme tsã le mewòa. Et quand tu es en lui, lui aussi il est en toi. Evɔ ezu nuwɔwɔ yeye. Tu es devenu une nouvelle créature. Elabe ŋgɔ anyi woe le agbe o. Parce que ce n'est plus toi qui vis, Kristo le agbe le mais me c'est Christ qui vit en toi. o. Ta nyateƒe le zɔ gbakudo woe ma. Donc la vérité chemine avec toi. Alléluia. Amen. Ye ke le nyi kekeli mavɔa. C'est lui qui est encore la lumière perpétuelle. Ta viviti me ƒe agbenɔnɔ alakpadada kple nu gbegblẽ ɖewo nu ko medze oa enu mɔ magate ŋu aɖu wo ya dzi o. Donc mener la vie des ténèbres, tout cela, ça ne peut plus te dominer, ça ne peut plus rester en toi. Alléluia. Amen. Eye Yehowa Mawu ƒe amenuvevea. Et la grâce de l'Éternel Ela nɔ ɖu dzi nɔ ŋkeke sia ŋkeke. Va te remporter la victoire de jour au jour. Eye wòanɔ kɔkɔ sɔnɔ da ɖe Mawu ƒe tameɖoɖo Et me. Il va te placer dans les plans de Dieu. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Woŋlɔ ɖe le Salmo ƒe agbalẽ alafa ɖeka ame ade sokukui ame etɔ̃ funa be nya do dzidzɔ na ame Il est aleke ale écrit gbegbe. dans Psaume 6, verset 3. Obena Là, de. ça me réjouit tant. Wobe woayra ame siwo léa se la me ɖe asi eye wowɔa nu dzɔdzɔe ɣeawo katã ɣi. Oh, Heureux Alléluia. Ceux qui observent la loi et qui pratiquent la justice en tout temps. Alléluia. Amen. Ekpɔe ɖa. Wobena wo yayratɔwoe nye ame yiwo nɔ nu ka. Wobe yayratɔwoe nye ame yiwo lé sea me ɖe asi eye wowɔa nu dzɔdzɔe ga sia game. Ils sont Ŋkeke heureux. zã me yiwo woatɔ koe nye nyateƒe toto. Ils sont heureux ceux qui observent la loi, qui pratiquent la justice en tout temps, que ce soit dans la nuit ou dans la journée. Pour eux, c'est de pratiquer la justice. Alléluia. Amen. Eye ne le nyateƒea me Et ya. quand tu es dans la justice, Nu sia nu yi ke nye viviti. Alo ku kpata. Tout ce qui constitue les ténèbres ou bien la mort subite, Mawu la ɖe ɖa le wò agbe Dieu dzi. Va t'enlever ça de ta vie. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Agbevlo nɔnɔ kplɔna ame sɔ yina ɖe ku kpata me. Mauvaise vie, ça conduit dans la mort subite. Tomaɖomaɖo kplɔna ame sɔ yina ɖe ku kpata me. La désobéissance conduit dans la mort subite. Toɖoɖo Mawu ƒe gbea nu nyuie ɖe wònye. Obéir, écouter la parole de Dieu, c'est une bonne chose. Alléluia. Amen. Dɔla nyɔnu ya ƒe ɖeɖefia do dzidzɔ na ame La ale gbegbe. Servante le témoin de cette servante, ça me réjouit tant. Dɔla nyɔnu ya ye be tagome ye be ŋɖe fiɔna ŋɖe wɔna ye tagome ne kaka eƒea me nyi fi ya ye wòva nyi sɔ. Mawu na bena ŋɔvi ge le ŋɔtime nɛ dɔla nyɔnua ye ya. C'est cette servante qui souffrait d'un mal dans la tête et il y a une chenille qui est sortie de ses narines. C'est cette Alléluia. Servante dont on parlait, ça. Yesu yɔ dɔe zi ɖeka. Dieu l'a guéri en même temps. Alléluia. Amen. Mawu ƒe amenuveve wɔ yewo La katã. Grâce de Dieu, c'est elle qui a fait tout ça. Le bɔbɔnyenye mea. Dans la soumission, Le Mawu ƒe nya mea. Dans la parole de Dieu. Mawu va srãna ame kpɔna. Dieu rend visite. Alléluia. Amen. Abe aleke Mawu va srã Maria kpɔ nene. Comme Dieu a rendu visite à Maria. Alléluia. Amen. Ye wòdɔ se enu ya wòdɔ Gabriel be ne va gblɔ nya na Maria Et nenea. il a envoyé l'ange Gabriel de venir parler à Marie. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Mawu yi ke ne wɔe le blema me egakpɔtɔ gale Dieu gbe ƒe qui ŋkeke l'a me ke. Fait dans le temps passé, il demeure encore le même Dieu et le fait encore aujourd'hui. Alléluia. Amen. Elabe yeƒe nya metrɔ o. Parce que sa parole ne change pas. Enya gakpɔtɔ gale wɔ eƒe dɔ abe aleke wòwɔe blema me ke nene. Sa parole continue toujours pas œuvrer comme elle a fait auparavant. Elabe woyɔ Mawu ƒe ŋkɔ be Mawu matrɔmatrɔ ye Parce wònye. Qu'on on dit de Dieu que Dieu qui ne change pas. Mawu makumaku ye wònye. Dieu immortel. Mawu yi ke medo kpo naneke o ye Dieu qui wònye. N'est pas incapable de rien. Mawu yi ke ne gblɔ bena eye nye aƒetɔ ɖe ŋutilãwo Dieu katakatakata dzia yeƒe ŋkɔe ma. qui est le Seigneur sur toute chair. Alléluia. Amen. Ye medo kpo naneke oa. Et il n'est incapable de rien. Alléluia. Amen. Mawu makpɔtɔ gba nye Mawu ke la. Ce Dieu demeure encore Ne Dieu. bɔbɔ na Mawu ma le nya sese kple dziwɔwɔ Si mea. tu t'humilies à ce Dieu-là, Medzi be mato nɔ be la gava srã wò kpɔ je ke. Vais te dire qu'il va encore te rendre visite. Egbea menye be wɔ la gafɔ fu afɔ gbɔgbɔmfu adzi Yesu o lo. Ce n'est pas que tu as aujourd'hui encore, tu vas tomber enceinte encore et donner naissance à Ah, Jésus. wodzi Yesu ya wodzi va yi vɔ. Jésus est déjà né une fois pour bon. Ye nye pour nu bon. Mavɔmavɔ yi ke le na mí. C'est ça qui constitue Enyi ɖeɖe l'éternité. Mavɔmavɔ ɖe mí kpɔ. C'est ça qui constitue le salut éternel. Alléluia. Amen. Eyi ke akɔ mí sɔ ɖe dziƒofiaɖuƒe la me. C'est ce qui va amener dans le royaume des cieux. Mí ame yiwo xɔ dzi se le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Ayemenu manɔmee. En vérité et en esprit, sans hypocrisie. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu. Mawu ƒe viwo netrɔ dzi me. Que les enfants de Dieu se repentent. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔ ne si mu kpla la ba hlẽ kpe nene. Et le peuple de Dieu se saigne. Alléluia. Amen. Woasi mu kpla la ba hlẽ kpe nene. Ne woate ma zɔ le nya me bena enya ya nanyi woƒe nuɖuɖu kple woƒe nono woate ma Que dze le Mawu peuple ŋu. De Dieu s'efforce pour plaire à Dieu, à sa parole. Alléluia. Amen. Dɔla nyɔnu ya. Cette servante, Ɛɛ ebe ye srɔ̃ ƒle abadzivɔ ava. Elle dit que sa maman a acheté, Ye srɔ̃. Ah, que son mari a acheté le drap. Alléluia. Amen. Ye ko yi do gbe ɖa ɖe dzi bena misisi yi ke ne le abadzivɔ ya mea ne ɖe nu ɖe yi ke ne le ye ŋuti asɔ fiɔ ye na ɖe yi ke menyo medza kɔ du ya ɖo groupe me na Et le dza elle se a be ɖase prié ɖiɖi. Que l'onction de Dieu et le sang de Dieu qui est sur ce drap puisse travailler dans sa vie. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu. Ɛɛ wobe la foi vient míaƒe xɔse yi ke ne le mía si atso na míaƒe dziwo me na mí to nyagbɔgblɔ me. Et la foi qui est en nous vient de nos cœurs à travers ce que nous parlons, ce que nous disons. Alléluia. Amen. Exɔ Mawu dzi se alo exɔe dzi se. Elle a reçu Christ. Exɔ Mawu dzi se. Elle a cru en Dieu. Eye wòʋu Kristo me abe aƒetɔ kple ɖela ene. Elle a confessé Christ comme Seigneur et Sauveur Ye personnel. wòbɔbɔ eɖokui na nya la. Et il s'est humilié à la parole. Ebɔbɔ eɖokui na Kristo. Il s'est soumis à Christ. Ebiɔ nya Mawu. Elle a posé des questions à Ye Mawu Dieu. ɖe eɖokui sɔ fia. Et Dieu s'est révélé à lui. Ebe yeɖo abadzivɔ zi ɖeka kɔa. Elle dit qu'elle a. Que yo mlɔ abadzivɔa dzia. Quand ils se sont couchés, Alléluia. Amen. Yekpɔ alɔ ɖe kpe va fɔ yekpɔ plasta ɖe ke ne tre ƒe vidzidɔnu kɔa alɔ ɖe kpe va fɔ plasta dzo ye se veve le alɔ me kaka koe fɔ va fie kudo veve sese. Elle a vu une main. qui est venu détacher les choses qui étaient collées sur son utérus. Aleluya. Amen. Elle a senti la douleur. Aleluya. Amen. Nu ma enye ƒome fiƒode ati ɖe wònye wodo ɖe agbe me na Ça, nyɔnu ya. C'est la malédiction de la famille. C'est une mauvaise arbre qui est portée, qui est plantée dans la vie de cette servante. Aleluya. Amen. Eye eya nye fiƒode le eƒe agbe dzi. Ça, c'est ça qui constitue la malédiction dans la vie de la servante. Metɔ be meyina tsɔtsi o ɖe. Ce n'est pas qu'elle ne fréquente pas une église. Eyina tsɔtsi. Elle fréquente quand même Vɔ l'église. Esena gbetsivudo ƒe nya kɔ ɖona dɔwɔwɔ me. Mais elle écoute les prédications ici à Betivudo et elle la met en pratique. Aleluya. Amen. Mebe magblɔ na wò be Je ɖe. veux te dire que Mawu ke mi le yɔ le fi ya ɖe. Le Dieu que nous invoquons ici, Ne ebɔbɔ nɛ le nyateƒe kple gbɔgbɔ mea. Si tu t'humilies à lui en vérité et en esprit, Ela ge ɖe kaka wò dzɔtsoƒe la gbã nubabla na il wò va sia. Rentrer depuis ton origine, il va rompre les mauvaises alliances. Wona mi nunana vovovoe. On nous a donné de divers dons. Aleluya. Amen. Eyi ke wona nye hã nye dzɔdzɔ dzɔdzɔme dzɔtsoƒe ƒe nunana. Ce qu'on m'a donné aussi, c'est l'origine, le don de l'origine. Aleluya. Amen. Eye Mawu nye la ge ɖe teƒea me la xɔ atia kple ke le wò agbe dzi. Et mon Dieu va descendre dans ton origine et il va déraciner les arbres. Aleluya. Amen. Ɛɛ dɔla nyɔnua be yesɔ nya ko ye ŋutɔ sɔ ɖo ŋutitsi dɔ me le yi me be yeadzo 21 jours sɔ kpe ŋkeke 21 ŋutitsi dɔa. Comme la dame, la servante a dit qu'elle a mis la parole en pratique et observé le jeûne de 21 jours. Aleluya. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Medzi bena ɖe. Je veux que Wo ŋutɔ nanɔ Mawu ƒe ŋkume le se nya vɔ kɔ ɖo dɔwɔwɔ me ko la kpɔ Mawu ƒe asi le wò agbe me. Toi-même, tu vas te placer, tu vas observer le jeûne de Dieu et tu vas voir tout. Aleluya. Amen. Medzi bena Yehowa mɔ nawɔe na ame sia ame. Je veux que Ɖe eƒe l'Éternel dzimedzidzi nu. Je veux que Dieu le fasse pour tout le monde selon ses désirs. Aleluya. Amen. Ame sia ame ke la bɔbɔ na Mawu le Tout fi ya. le monde qui va s'humilier à Dieu Ela ici, kpɔ Mawu ƒe gãnyenye le wò agbe tu me. Vas voir la grande de Dieu la grandeur de Dieu dans ta vie. Elabena Parce que míele gbɔgbɔ kɔkɔe me. Nous sommes dans le Saint-Esprit. Ezã kple keli me le yɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ ma kɔ ɖe miaƒe agbe dzi be ne kplɔ mi le miaƒe mɔ katã dzi be ku ne zu agbe, dɔléle zu lãmesẽ. Nous te jour, j'invoque Dieu que tout ce qui constitue la mort devient la vie et Le ŋkeke kple zã me la me yɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ma gbɔgbɔ kɔkɔe ma nuit kɔ ɖe et miaƒe agbe jour, dzi. J'invoque le Saint-Esprit dans nos vies. Dans nos vies. Alléluia. Amen. Be wòanɔ ɖe mi ɖa le ku me. Pour vous délivrer de la mort. Nu sia nu ke la nye viviti ƒe ŋusẽ ne ɖe mi ɖa Tout le ce me. Qui constitue la puissance des ténèbres qui vous délivre. Alléluia. Amen. Ye Mawu le se hã le wɔ Et nyateƒe. Dieu écoute et il le fait. Elabena Yehowa Mawu lɔ̃na bɔbɔenyenye. Parce que l'Éternel Dieu aime l'humilité Alléluia. Amen. Kpakple ame bubu. et le respect. Alléluia. Amen. Mawu lé fu ayemenuwɔwɔ. Dieu hait l'hypocrisie. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu. Nu si ke Mawu wɔ na dɔla nyɔnu ya. Ce que Dieu a fait à cette servante, Ne mesɔ xɔse sɔ kplɔ nya ya ɖo wa nenea kpe la nɔ tsɔtsi yɔ kakakaka. S'il n'a pas Nu yi fait, ke dzi mo lea, ele dzi vi mele dza kpɔe tsɔ. S'il n'a pas fait usage de la foi, il va demeurer dans son état. Elle veut avoir d'enfants et elle n'en aurait pas. Alléluia. Amen. Menya nu yi ke wɔ gbakudo ya. Savez-vous ce qu'on a fait pour elle? Ahan. Ye ŋutɔ kpɔ ame yi ke ne wɔ nua nɛ vɔ lo. Elle-même, elle a vu celui-là qui a l'origine. Ame yi ke ne kɔe sɔ vɛ de wotre be vi dzidɔnu gbako prasta bena ma dzi ye o. Wovɔ wogba sɔ sɔ do eba me. Yo le na sisi asrana va yina teƒe ma me règle nu ya amea nyɔnua ɖo asi anyi kpetɔ si ko le na papa kekea esrana va yina ɖe do ma edoa me vɔa nyɔnu ma le baba me le fi ma vɔa le ŋuti na me fi ya ele anɔ kpɔe be le yi vɔa e e eye wo ka enyi nublanuitɔ kpɔtɛkpɔtia. On a lié son utérus et on l'a mis dans la boue. Et l'eau coule sur elle, l'eau coule sur elle. Et physiquement, ici, tu vas le voir qu'elle est bien portante, mais spirituellement, on l'a liée. Alléluia. Amen. Bena le ŋuti la me fifia ne le ŋuti la me leke ne kpɔe la wɔ nusisi nɔ ye. Charnellement, si tu le vois, ça va te faire pitié. Elabena nu yi ke wɔ kudo le gbɔgbɔ mea edo ŋuti na le Parce fi ya. Que ce qu'on lui a fait spirituellement, ça a pris cher ici. Alléluia. Amen. Ɛ ee eyi ke ma do go kple ku srɔ̃ tutu gbã le siloa me kpɔ woawo ƒe nu wɔ nusisi na le gbɔgbɔ kɔkɔe be ŋkɔ me le to vérité Notre nɔ le. Notre première rencontre, elle et son mari à Silo, Et Eyi ke mekpɔ woa, comme je les ai vus, ewɔ nusisi nam ça la. M'a fait pitié. Aleluya. Amen. Menya nye ke mele gblɔ na wo Je le sais gbɔgbɔ de kɔkɔe quoi be ŋkɔ je me. parle. Aleluya. Amen. Ye madidi me kɔ Mawu ƒe tɔ dɔwɔwɔ zi ɖeka le wɔ dɔ le woƒe agbe ŋuti. Et dans un petit temps, dans un laps de temps, Dieu a commencé par œuvrer dans leur vie. Ele agba yra wo nenema ke. Dieu va les bénir encore une fois de Elabena plus. wobɔbɔ wo ɖokuiwo. Parce qu'ils se sont humiliés. Bɔbɔnyenye ɖe L'humilité, le Mawu ƒe nya mea, dans la parole de Dieu, exɔna nu le Mawu gbɔ. Ça reçoit de Dieu. Vɔ aglãdzedzea ɖe Mais l'orgueil, anɔ se mɔ be nya agbedziwɔwɔa. Écouter la parole Mate et ma xɔ na refuser ɖeke tso Mawu gbɔ. de la mettre en pratique, tu ne peux rien recevoir de Dieu. Aleluya. Amen. Enya yi ke Mawu sɔna ke mele se nyɔnua ƒe eƒe ɖeɖefia wona mi Salmo ƒe agbalẽ 102. Lorsque j'écoutais la révélation de la servante, on nous a donné le passage dans Psaume, Psaume 102 verset 14. Psaume 102, verset 14. Bena hallelujah. Amen. Atso akpɔ nublanui na Zion elabena enu ve yi ɖo eye azãgbe la dee. Hallelujah. Amen. Psaume 102, verset 14. Tu te lèveras, tu auras pitié de Sion. Car le temps d'avoir pitié d'elle, le temps fixé est à son terme. Amen. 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 Gatrɔ xlẽ le yevugbea me nyuie ɖe. Tu te lèveras, tu auras pitié de Sion, car le temps d'avoir pitié d'elle, le temps fixé est à son terme. Amen. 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 Wobena ɖe atso akpɔ nublanui na Zion elabena enu ve yi ɖo eye azãgbe la dee. Hallelujah. Amen. Wobena Yehowa mɔ la si te la kpɔ nublanui na Il est dɔla nyɔnu ya. écrit que l'Éternel Dieu va se lever et il aura pitié de la servante là. Enu ve yi ye ɖoe. Et c'est le temps d'avoir pitié qui est arrivé. Alléluia. Amen. Azãgbe la de Et azɔ. le temps fixé est à son terme. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Ko sɔ verset ya na zi ɖeka. comme on a donné ce verset en même temps, Ŋtsitsidɔ ne ŋtsitsidɔ dzi na dɔla nyɔnu ya. et le jeûne continue. Alléluia. Amen. Mawu asi te le eƒe fiɔzikpe dzi. Dieu s'est levé sur son trône. Eye le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe Et au ŋkɔ mea, nom de Jésus-Christ de Nazareth, le amenuveve sia mea, dans cette grâce-là, Mawu ge ɖe dɔla nyɔnua ƒe dzɔtsoƒe. Dieu est rentré, descendu dans Eh, le lieu d'origine de la Efɔ servante. nua ɖa le eƒe vidzidɔnu Et tutugbã. il a ôté ce qui a lié son utérus Le en même Yesu temps. Kristo Nazaretɔ Au ƒe nom ŋkɔ de mea, Jésus-Christ de fi Nazareth. ko gba be kɔkɔe sɔ da ɖoa, mikpɔ ame kewo le gblẽ mi ɖa. Là où on a encore placé, regardez ceux-là qui nous cherchent du mal. Woyɔ eƒe luʋɔ sɔ de ba me le On fi ma a ye. invoqué son âme pour placer dans la boue. Ele yi tsɔtsi la ɖu wòe le tsɔtsia la nɔ ba Elle, Yesu akpe elle Yesu va à akpe ŋɖe le wɔe. l'église, elle danse, elle se réjouit, mais quand même, elle traverse quelque chose. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Ame aɖeke mesubɔna Mawu nyateƒetɔ ya koa ye nua la gbanɔ kisɛkisɛ na wò. Quelqu'un ne va pas adorer ce Dieu-là en vérité et demeure encore dans les difficultés là. Ne le subɔ le nyateƒe kple gbɔgbɔ me le gbɔgbɔnyenye mea, Si tu adores en vérité et en esprit dans l'humilité, Yehowa Mawu la si te le eƒe fiɔzikpe dzi. l'Éternel Dieu va se lever de son trône Eye wòakpɔ ɖa be nu kae le wɔ ebe via, nu kae wòhiã. Et il va voir qu'est-ce qui se passe à mon serviteur. Alléluia. Amen. Le eyawo katã mea, Dans tout ça, wò ya ebɔbɔ ɖokuiwò le subɔe vɔ menya nu yi ke Mawu le ɖo ɖe wò ya wò ŋutɔ ŋuti dans wòawɔ tout ça, surprise toi, na tu wò. t'humilies, tu l'adores, toi, tu ne sais pas le plan de Dieu. Ele xɔse bena ne yele subɔ Mawu le nyawo toto mea, yele subɔe na pastor ye alo tata fidèle awɔ adze Toi, tu menyi vas wò croire ŋutɔ que si tu l'adores, oui. tu l'adores, c'est que tu l'adores à un pasteur ou bien à la servante de Dieu. C'est pour toi-même que tu le fais. Alléluia. Amen. Ele subɔ Mawu na wò ŋutɔ ɖokuiwò Tu ye. Adores Dieu pour toi-même. Ne le subɔe le akpasa gadzia, eka wò ŋutɔ. Si tu l'adores du côté négatif, ça te concerne Ne le toi-même. Subɔe le akpa nyuietɔ dzia, eka wò ŋutɔ. Si tu l'adores du côté positif, ça te concerne. Medzi bena mado ŋusẽ bena nasubɔ Mawu le akpa nyuietɔ dzi ye nazɔ le nya me ne nya nazɔ kple wò ne wòanye Je veux vi ɖe ŋu na wò sia. T'encourager d'adorer Dieu du côté positif pour que tu puisses avoir de bénédiction. Wobena Yehowa Mawu asi te le eƒe fiɔzikpe dzi ye wòawɔ aʋa na nyɔnu ya elabena ɣeyiɣi ya de azɔ be Mawu na wò nuka naso nya me nɛ lo. Il est écrit que Dieu s'est levé sur son trône et il aura pitié de. de la serpente. Aleluya. Amen. Ke woba ŋlɔ nya ɖi ɖe woŋlɔ ɖi bena nu ka le 2 Korintotɔ ƒe agbalẽ velia tame ne tso kpukpui ame adrea wogblɔ nya ɖe le funa dɔla nyɔnua ƒe nya ke wònye. Il est écrit aussi dans 2 Corinthiens verset 4, chapitre 4, verset 7. Il est 2 Corinthiens 2 Corinthiens chapitre 4 verset 7. verset 7. Woŋlɔ ɖi le teƒea bena wobe ke kesinɔnu sia le mía si le anyigoeawo me bena ŋusẽ ƒe agbɔsɔsɔ si gba go la na nye Mawu tɔ si gba go la na nye Mawu tɔ eye menye mía gbɔ wòatso o. Hallelujah. Amen. Dans 2 Corinthiens chapitre 4, verset 7, il est écrit: Nous portons ce trésor dans des vases de terre, afin que cette grande puissance soit attribuée à Dieu et non à nous. Amen. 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 Trɔ hlẽ funu ake le adzɔ dzi na ŋutɔ. Nous portons ce trésor dans des vases de terre, afin que cette grande puissance soit attribuée à Dieu et non pas à nous. Alléluia. Amen. Kesinɔnu ka wònye le mía si le goeawo me? Kesinɔnu ɖe le mía si ya? Quels sont les trésors que nous avons? Est-ce Wole que ƒo nu kpɔ ku ɖe egoe kawo ŋuti? On parle de quelle vase? Alléluia. Amen. Egoe kae nenyi le Mawu ƒe ŋkumea? Quelle vase es-tu devant Dieu? Egoe nyuie nenyi le Mawu ƒe Tu ŋkumea? es une bonne vase devant Kema Dieu. kesinɔnu nyui aɖe le mewò sia. Donc tu as une bonne bénédiction en toi. Elabena menye wò ŋutɔe le agbe ye nenye go nyuie ma o. Kristo yi ke le agbe me le Kristo yi ke le agbe le mewòa, eyae nye go nyuia le mewò. Ce n'est pas toi-même qui constitue une bonne vase, mais Christ, c'est Christ qui est en toi, qui constitue en toi une Ta bonne ke vase. kesinɔnu nyuie ya le mewòa. Et ce bon trésor en toi, Alléluia. Amen. Ye nye ego nyuietɔ na Mawua. Et tu constitues une bonne vase Metso pour wò Dieu. ŋutɔ ɖokuiwò gbɔ ko o lo. Ça ne provient pas de toi-même. Eya tso Mawu ɖeka ko gbɔ. Ça provient de Dieu. Eya nye nyɔna nyuietɔ yi ke so Mawu gbɔ va na mi. C'est ça qui constitue un bon don qui vient de Dieu. Ta nyɔnu ya fifia. Cette servante-là, Kesinɔnu aɖe le ya me azɔ. Et il y a une bénédiction en elle. Alléluia. Amen. Enye go nyuietɔ na Mawu Elle azɔ. Constitue une bonne vase pour Dieu. Eya ta na amewo mimi ɖo hã. Si les gens le pressent, Alléluia. Amen. Gbɔgbɔtsixe matsi ƒo nɛ o. Elle ne sera pas épuisée. Alléluia. Amen. Ne wòe bena wòatsi dzodzodzoe hã Si la. on fait qu'elle soit dans l'amertume, Ŋuɖoɖo nyuie ɖe le esi le Kristo me. Elle a une bonne espérance Enukoe la en ti Dieu. kɔ na ebe futɔwo ŋutɔ. Et c'est que l'ennemi sera fatigué. Ne ga bena yewo lé hlã ɖe anyi hã. S'il dit qu'ils vont la terrasser, Mawu ƒe dukɔ me dzi ma to na wo bena. Peuple de Dieu, je veux te dire Wolé que Kristo hlã ɖe anyi xoxo ɖe mía ta. On a déjà terrassé Christ pour toi. Ke pour nous. azɔ la. Et maintenant, Ne wowɔe hã la. Et si on le fait, Ŋuɖoɖo nyuie ɖe le mía si le Kristo me. Nous avons une bonne espérance en Christ. Ne wogava yɔ míaƒe ŋkɔ le ati kple kawo gbɔ bena ɖe yewo yɔ míaƒe luʋɔ bena ɖe ne ɖo atia me ne yewoasɔ atia be ati yewo so menye ame yewo wò hã oa agbee míanɔ le Kristo me. Si on nous appelle devant les fétiches, devant les arbres, et si on coupe les arbres là, donc c'est nous que nous allons vivre. Alléluia. Amen. Womatsrɔ̃ mí o. On ne va pas nous détruire. Elabena Kristo la. Parce que Christ, Eya nye magblẽmagblẽ ƒe gbɔgbɔ yi ke ne le mía mea. Christ est ce qui ne se gâte pas. Alléluia. Amen, qui est en nous. Amen. Eyi ke nye makumaku ƒe gbɔgbɔ yi ke ne le mía me. L'immortel, c'est ça, l'esprit qui est en nous. Agbe ƒe agbɔsɔsɔ yi ke ne le mía La me. Vie en abondance qui est en nous. Ame yiwo xɔ Kristo abe aƒetɔ kple ɖelawo me le to nya ya na. C'est à ceux-là qui ont confessé Christ en esprit et ont reçu Christ en vérité et en esprit, c'est à eux que je m'adresse. Yewo le zɔzɔm le nyateƒe kple gbɔgbɔa me le subɔsubɔa me wo me le gblɔ nya ya Et na. ils marchent en esprit et en vérité, c'est à eux que je m'adresse. Alléluia. Amen. Vɔ ne mekpɔ xɔ Kristo abe aƒetɔ kple ɖelawo na va na va xɔ Kristo sia. Mais si tu n'as pas reçu Christ comme ton Seigneur et Sauveur, viens le recevoir. Eye nakpɔ agbe ƒe agbɔsɔsɔ Et tu ya. auras cette vie en abondance. Eye naɖe asi le nugbegblẽwo Et tu ŋuti. vas laisser abandonner le mal. Alléluia. Amen. Eye nate ma dze Mawu nu to Kristo me. Et tu vas plaire à Dieu à travers Christ. Eye nanye kesinɔnu nyuietɔ kekeake na Et Mawu. tu seras un bon trésor pour Dieu. Nanye go nyuie ɖe na Mawu. Et tu seras une bonne vase pour Dieu. Bena Yehowa mɔ nanɔ se wò gbe. Pour que Dieu écoute ta parole. Ta Kaka voix. eƒo nu nɛ le wò dzime ko ase na wò xoxo Et sia. aussi Aussitôt que tu parles dans ton cœur, il va t'écouter tes Elabena oreilles. Mawu le kɔkɔe ɖe. Parce que Dieu est saint. Ke wotsɔ wò dzra ɖokuiwò ɖo wɔ ɖokuiwò ɖo kɔkɔe to ʋumaɖifɔ la mea. Comme tu t'es rendu saint à Alléluia. travers le sang. Amen. Ezu go nyuietɔ na Tu es Yehowa Mawu. devenu une bonne vase pour Dieu. Ezu kesinɔnu nyui aɖe Tu na Mawu. es devenu un bon trésor pour Elabena Dieu. Yehowa Mawu le dzidzim bena ɖe. Parce que l'Éternel Dieu veut Mía que ame yiwo xɔ Kristo abe Aƒetɔ kple Ɖela nous enea. qui avons reçu Christ Míawɔ comme mía Seigneur ɖokuiwo Sauveur, kɔkɔe ne míanyi mía nɔviwo ƒe yayra ƒe dzɔtsoƒe. nous devons nous sanctifier pour être la source de bénédiction pour nos proches. Alléluia. Amen. Vi ɖekae míenye na Mawu fifia. Que sommes-nous comme bénédiction devant Dieu? Alléluia. Amen. Enye viɖenu na Mawua. Est-ce que tu constitues un bien pour Dieu? Mawu dzi be míanye viɖenu ne ŋuti wòsɔ Yesu na ɖe mía ta ɖo. Dieu veut que nous constituions une source de bénédiction. C'est pour cela qu'il nous a donné Christ. Alléluia. Amen. Ye woŋlɔ ɖi bena ati sia ati yi ke fofo medo so dziƒo o la ele bena woahoe alo menye nya Et ye il ma. est écrit: tout arbre qui n'est pas planté par le Père dans les cieux soit déraciné. Alléluia. Amen. Ye wobe fiɔ la le ke la dzi xoxoe alo. Que la hache est déjà portée sur les racines, n'est-ce pas ça? Alléluia. Amen. Medzi be nànye ati nyuietɔ kekeake na Mawu. Ena tseku nyui ɖe na Mawu. Que tu produis de bons fruits pour Dieu. Alléluia. Amen. Mawu Yehowa ƒe vi ɖela Yesu Kristo ŋutɔ ƒo fi do gboti ma yi ke metse oa. Le Fils unique de Dieu, lui aussi, lui-même, il a maudit l'arbre. Alléluia. Amen. Gbotia kpɔe bena seseɖola nɔ edzi vɔa gboti ya mesɔ ɖe ƒo fi doe. Cet arbre-là devrait produire un bon fruit, mais il ne l'a pas fait et il a maudit. Alléluia. Amen. Yesu yra gbotia ya. Est-ce que Jésus a béni l'arbre? Eƒo fi doe. Il a maudit. Kaka wòatrɔ va yia. Aussitôt qu'il est retourné, Gbotia yrɔ zi ɖeka. l'arbre était mort. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu, Ati nyuie nenye alo ati manyomanyoe nenye. tu es un bon arbre ou bien un mauvais arbre. Medzi be magblɔ na wò bena nàtse ku nyuie ɖe sia. Que tu produis un bon fruit, Nanɔ agbe nyuie ɖe sia. que tu mènes une bonne vie, Bena ame ɖe tsã ne kpɔ nyɔna tso gbɔwò sia. que quelqu'un aussi bénéficie. Megadzo na ayemenu wɔwɔ vɔ anɔ se Mawu nya vɔ agbedzi wɔwɔ adzo lia ɖe me da ɖe Ne o. sois pas hypocrite écoutant la parole et refuser de te repentir. Ne etrɔ le wò dzi mea, Quand tu te repens dans ton ye le cœur wɔ nu nyuia. et tu fais le bien, Menye bena atrɔ zu go nyuietɔ tu vas kekeake. devenir une bonne vase. Anye kesinɔnu nyuietɔ Tu kekeake. deviendras un bon trésor. Eye ne futɔwo gale mimi o ɖo hã, mate ŋu awɔ naneke na wò sia. Si les méchants te pressent, ils ne peuvent rien te faire. Alléluia. Amen. Dɔla nyɔnu ya wolé ɖe goa me eteƒe didi. Cette servante-là, on l'a placée dans cette boue. Eteƒe didi. Ça a duré. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu. Fi ya ye wòva lo. C'est ici qu'elle est venue. Ye Mawu ɖe nu fia lo. Et Dieu l'a révélé. Ne ame ɖe le gumea Si ɖe. quelqu'un est dans Ele la boue, baba mea si ɖe. quelqu'un est dans la boue, Wosɔe sɔ nɔ te ɖe baba me. on l'a fait tenir dans la Wosɔ boue. ati sɔ gla kote kote ne leke wònɔ te le baba me. Et on l'a placé, il y a des bois tout à côté et il s'est tenu dans la Kaka boue. baba ma eva kaka yeƒe nuka ŋɔtinu. Et elle est mise dans une fosse qui contient la boue. Et cela s'est élevé au niveau de son nez. Alléluia. Amen. Megate le ƒo nu ƒo tsã. Elle n'arrivait même pas à parler. Ele gbɔgbɔm vi ɖe ya koe. Elle respirait un tout petit Eya peu. wole yɔ be amenuvevea. C'est ça qu'on appelle la Ame grâce. vɔ̃ɖi yi ke ne wɔ nu ma gba kple ya. Le méchant qui lui a fait ça, Dɔla nyɔnu ma nɔna teƒea me edzi dzana tsi kɔna ɖe edzi. La servante est dans ce lieu-là, il pleut et elle est mouillée. Ŋdɔkusu ɖuna ŋdɔkusu ɖunɛ. Et le soleil brille, elle est brûlée. Ne wole si le ma esia va sɔna va yina ke. Si on se lave, l'eau passe sur elle. Alléluia. Amen. Mawu ƒe amenuvevea. C'est la grâce de Ke Dieu wɔna yeye na viawoa. qui se renouvelle Ye dans la trɔna viawo ƒe ŋutinyawo zuna Mawu ƒe dukɔwoa. C'est lui qui restaure la vie de ses Amenuvevea va enfants. do nɛ azɔ. Cette grâce va l'apparaître. Alléluia. Amen. Amenuvevea va do nɛ azɔ. Et la grâce lui a apparu finalement To bɔbɔnyenye me. dans l'humilité. Meto xɔmanyanya me Ce yo. n'est pas Ne ebe nya xɔma dans ye sɔ xɔmanyanya wa ɖe ŋgɔa agbemefu la ɖewoe. Si tu dis que tu connais le papier et tu mets devant toi la connaissance du papier, tu vas avoir des problèmes. Alléluia. Amen. Mawu nya sese ya bɔbɔnyenye sɔ sena nya ye nya wɔna dɔ la ame ƒe agbe me. L'écoute de la parole de Dieu, c'est l'humilité avant que la parole n'ait d'effet dans ta vie. Alléluia. Amen. Ke dɔla nyɔnu ya mekpe gbakudo srɔ̃awo va Siloa ɖe. Comme la Mais donc, servante beaucoup est d'autres, venue tout avec, tout comme tout la dame, la servante était venue avec son mari et je m'étais entretenu avec eux pour la première fois. Ko wova ɖe medze godowo ye nye mewɔ nu ya kudo medze godowo ye. Comme elle était, ils étaient arrivés, je n'étais pas réjoui d'eux, mais je les ai un peu repris. Alléluia. Amen. Nu ka ta mewɔ nenema ɖo? Pourquoi j'avais fait ça? Mawu ƒo nu ƒo nam le aƒeme xoxo kafi meyi ba Dieu kudo m'a meva dit yɔ wo depuis la maison avant que je me rende dans le lieu de rendez-vous. Vɔa ke nyɔnua bɔbɔ ye ɖokui zi ɖeka. Mais comme la femme s'est humiliée en même temps, Egba kple srɔ̃a vɔa Mawu tsu ka nyɔnua tutu gbã. Et c'est avec son mari, mais premièrement, la femme a reçu la délivrance. Ye meto na Mawu bena. Et j'ai dit à Dieu, Nyɔnu ya gba kudo ŋutsua nyi ŋutilã ɖeka Yehowa. L'homme et la femme Amenuveve sont na do ɖe une ŋutsua nouvelle tsã dzi. chair, telle que la gloire de Dieu Awu descend yiwo dans ŋutɔ be sa ƒometɔ dona papa ɖe awua ɖa le wo ŋuti. Que l'habit qu'on a porté à ce mari, que Dieu enlève ce Elabena etɔ nyuietɔ ye nenye Parce na que wo. tu es un bon père. Mawu gblɔe, Mawu wɔe alo mewɔe o. Dieu l'a fait ou bien ou pas. Alléluia. Amen. Ŋutsua hã Mawu yra eƒle ʋu. Et l'homme aussi, Dieu l'a béni, il a acheté une voiture. Alléluia. Amen. Nu ka ti Mawu wɔ nu yawo katã Pourquoi ɖo? Dieu a fait tout ça? Bɔbɔnyenye. C'est l'humilité. Enya sese. Ne nya le ka ŋkume nɔ Si hã. la parole de. O ɖo la se kɔ ɖo dɔwɔwɔ me. Tu dois Ne nakpɔ l'écouter, la katutu. mettre en fait. Pour tu Menye es la pastor ye wɔna ɖeke na wo sia. Enye wɔ nu ɖe na ame ɖe ya. Enye be kpɔ le funu abe nyɔnua be ekpɔ Est-ce que etasi. c'est moi qu'elle a vu là-bas? Mi trɔ se nyɔnua be nya ebe ekpɔ etasi enye ye be La ekpɔa. femme a dit qu'elle a vu sa tante. Est-ce que c'est moi qu'elle a vu? Alléluia. Amen. Ne wogba kusitɔ kamewo le ne tsã ne kristotɔ ame ve ame nɔe wa nenema ko nua la Sont gba nɔ ne ya ma. regardés avec 10 seaux d'eau si Christ n'y est pas. Eye wotsã Mawu le do lo nɛ bena eye ba amenuveve koe la te ɖe ɖa le nugbegblẽ ma Dieu me. lui a parlé en parabole pour lui dire que c'est sa grâce qui va le délivrer de ce mal. Alléluia. Amen. Eye ŋutɔ kpɔ bena meva teƒea me. Elle-même a vu que je m'étais rendu dans le lieu. Alléluia. Amen. Eye wòkpɔ bena wokusitɔ ka ame ve eye ko mesɔ kɔ ɖe tame nɛ kama. Esia ke le gblɔ nya me le se nya se ka me kpɔ leke sia le ɖo lãme esia le to yeƒe enu ya leke me magbaze agbazea ŋutɔ be yeme yemea esia le to lãme nɛ le ɖe nu gbegblẽwo ɖo le to zi ɖeka ye eya nyi amlima be nu ye Mawu ɖena fiɔna Et elle me. a vu qu'on a puisé deux seaux d'eau qu'on a versé sur elle. Et en même temps qu'on dit ça, je voyais en même temps ça que l'eau coulait et Leke la Lãme. esia ɖo lãme nɛ keke yi keke le klɔ lãme nɛ keke. Comme l'eau est rentrée dans son sein et l'eau le lavait, fait descendre Nu yi sa ke eau. Gbɔgbɔ kɔkɔe le ɖe sɔfiɔ ma ye ma. C'est ce que Dieu, le Saint-Esprit, le révèle ça. Ye Mawu na mi verset ya ɖo Psaume 102 verset 14. Et Dieu m'a donné ce passage dans Psaume 2, verset Psaume 14. 102 verset Psaume 102, 14. verset 14. Wobe ebe Yehowa atsɔ nublanuikpɔkpɔ atsɔ nublanui Yehowa akpɔ nublanui na Zion elabena enu ve yi ɖo azãgbe la de nyɔnua ye le nyi Zion. C'est le verset 14. Tu te lèveras, tu auras pitié de Sion. Car le temps d'avoir pitié d'elle, le temps fixé est à son terme. La femme là, c'est elle qui constitue Zion. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Kesinɔnu ko ne le Kristo me na míawoe yawo lo. Les richesses qui sont en Christ, c'est ça. Ne wo ŋutɔ le subɔ ma woaye wòsɔ ayi kpe ɖe ŋutia meka nye ya ɖe mo ma to vérité nɔ lo. Si toi-même tu adores Dieu dans l'hypocrisie, ça te concerne toi, c'est pas mon problème. Wo ŋutɔ Mawu medɔ wò na ɖe wo si te wo va le wɔe le wo ŋutɔ ɖokuiwò sia nakpɔ gbɔ bena ne eba gbɔna ela dze wo ya koe. Si Dieu ne t'a pas recommandé quelque chose, toi-même tu te lèves charnellement pour aller le faire. Si le châtiment vient, c'est sur toi. Moi, ça Ye gɔme nyi bena me mebu Mawu o. Parce que cela veut dire que tu n'as pas eu du respect. Mesɔ ɖeke le me na Mawu me enye akpe ma da la me de dzesi nu ke Mawu wɔ na wo Tu n'as ŋutɔ pas tsɔ. considéré Dieu, tu es ingrat. Alléluia. Amen. Mesɔ ɖeke le me na Tu Mawu. n'as pas considéré Dieu. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu. Nenema be míasubɔ Mawu ma. Est-ce que c'est de cette manière que Ayemenuwɔwɔ kple alakpadada amenuve dɔme ŋlɔmiwɔwɔ dɔmeƒoɖi be nu nenema míasubɔ Mawu le Kristo C'est ame comme ma. ça que nous devons adorer Christ. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Mina míasubɔ Mawu le nyateƒe kple Nous gbɔgbɔ me. devons adorer Dieu Mina en míasɔ vérité. ŋutikɔkɔe kple bubu na dziƒo kple Nous anyigba devons wɔla. rendre gloire. Mina míatsɔ míaƒe dzimaɖiɖiwo katã da ɖe yama dzi ekoe ate ŋu awɔe ade goe na mí le Nous eƒe nya nu. devons présenter nos problèmes à Dieu. C'est lui qui pouvait le faire. Alléluia. Amen. Eye nakpɔ bena ne ame vɔ̃ɖi yɔ wogba lé wò xlã ɖe anyi hã wò ya menyi wòe dze anyi o, Kristoe dze anyi le me woa ŋutɔ dzi ko wòadze. Et si tu verras que même si les méchants te terrassent, ce n'est pas toi qu'ils ont terrassé, c'est Oh. Christ. C'est sur eux-mêmes que ça va retomber. Aleluya. Amen. Ye dzena wa dzi tsã nyateƒe. Et en vérité, ça retombe sur eux. Aleluya. Amen. Korintotɔwo ƒe agbalẽ velia tame le tso kpukpui ame enyia wogblɔ bena ɖe womimi ɖo le go sia go me gake gbɔgbɔtsike metsi mía ƒo o. Womimi dɔla nyɔnua ɖo le baa me vɔ gbɔgbɔtsike metsi ƒo nɛ o ɖe. Nu ka ta ele fu na vɔ mɔkpɔkpɔ ɖe gbalẽ. Ela va do go Mawu ƒe nya koko la ɖe ɖa le nu ma me. On l'a terrassé, mais elle n'est pas épuisée. Et la grâce de Dieu va lui apparaître encore. Aleluya. Amen. Míetsi dzodzodzoe gake míebu ŋuɖoɖo keŋ o. Míetsi dzodzodzoe le nu ka 2 Corinthiens 8. 8. Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité, dans la détresse, mais non dans le désespoir. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu, Ame vɔ̃ɖi yawoawoe. Ces méchants-là, Woe le nu yawo wɔ gbakudo mi. ce sont eux qui nous font ces choses-là. Mikpɔ nu ko wɔ gbakudo nyɔnu ya. Regardez ce qu'ils ont fait à cette servante. Mɔkpɔkpɔ li na ati yi wòlé ƒe ta. Il y a de l'espoir pour l'arbre qui a été coupé. Eye ne ƒe ke la se tsi ƒe veve la. Et si la racine sent de la fraîcheur, Agatrɔ miaŋgba eye si ke nyɔnu sã. Ça va encore réapparaître, ça va encore. Eye dzɔ ɖe dɔla nyɔnu ya dzi ma. C'est ça qui s'est passé. Medzi be magblɔ na wò bena Je veux te dire que Yehowa Mawu gbɔ nya mamlɛa le sia. l'Éternel Dieu a le dernier mot. Meka nu yi ke ne le dzɔdzɔm. Peu importe ce qui se passe. Meka fu yi ke wokpe va yi o. Peu importe la souffrance. Meka le yi ke wo ŋutɔ ƒe ƒometɔwo do wo abe sɔ ene o. Peu importe la manière que les membres de leur famille l'ont conduit comme un cheval. Ŋuɖoɖo nyuie ɖe va tu wo le Kristo me sia. Vous avez eu Sawo le yi tsɔtsi ye. Avant, ils étaient que- Sawo le yi gbedoɖaƒewo koe. Avant, ils fréquentaient. Womewɔ dɔ ku ɖe woƒe agbe ŋuti o ta. Mawu mate mate ɖi na wo o. L'Éternel Dieu ne peut pas les dénoncer. Ame vɔ̃ɖi ke ne le wɔ nu ame be ne ame gbagbe ƒe aŋɔli le ŋuti wa ɖe. Nɔvi, eɖo la kpɔ Mawu be ame ɖe ŋutɔŋutɔ la nɔ te ɖe ŋuti o la do gbe ɖa kudo la do ŋuti dɔme la kplɔ le gbɔgbɔ me. Si tu as quelqu'un qui te fait du mal, qui est à côté de toi, qui est un proche, tu dois rencontrer un bon homme de Dieu qui va te travailler, aider à travailler ta vie. Alléluia. Amen. Ye dzi koe ate ma to akpɔ dziɖuɖu ne me nenema oa. C'est par là, à travers tout cela, que tu peux Amewo le avoir la gbedoɖaƒe. victoire. Les gens, Eti kɔ na amewo vɔ wogba yina ke koe. Ils se sont fatigués, mais ils s'y rendent. Woyina koe wobe zãna gake ame ɖewo be yewo dona ga yina be ti kɔ na yewo. Rendre et ils dépensent. Kaka wòla gblɔ bena ɖe. C'est presque de l'argent avant de s'y rendre. Kaka wòla gblɔ bena wòle ava se Mawu nya le fia be o mi o apasɔ fiafitɔ mi gba le dzo ebe nyɔma dzo gbedoɖaƒe boŋ. Meko nu le gbɔgbɔ kɔkɔe me. Pasɔ kpata koe nye dzeɖatɔ ku fiafitɔa. Aussitôt que tu les invites de venir écouter la parole de Dieu, ils disent qu'ils ont déjà des hommes spirituels. Est-ce que c'est tous les pasteurs qui disent la vérité? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pasɔ kpata koe nye fiafia ma. Et c'est tous les pasteurs qui sont des voleurs. Wa kpata koe nye alakpatɔwo koe dɔna nyɔnuwo gbɔa. Est-ce que c'est tous les pasteurs qui sont des menteurs et qui se couchent avec des femmes? Alléluia. Amen. Kaka wo be wole ava se Mawu nya la be wo nye mle dzi o awo fifi ya ŋgbe be tsɔtsia tsã o gbedoɖaƒe kpoa ekpa ye dzo le yi vɔ amewo dɔ ko ɖo agbe tso azetɔ aba lé alɔ tino ƒudu kplɔ ɖo mi va mi dzo la va mi dzo la va mi dzo la ela nɔ funa kaka la ku nya gã ye ɖoa nu ɖe kplɔ ɖo le yi vɔ nua ŋutɔ trɔ zu anuka avɔme yɔ le ŋuti o nɔvi mi bu tame. Aussitôt que tu les invites de venir écouter la parole de Dieu ici, ils disent que non, qu'ils ont déjà quelqu'un, ils ont déjà des centres où ils s'en vont. Et celui-là qui est à côté de toi, qui te conduit là-bas, c'est lui-même qui est la Tonton. Source de ton mal. C'est ça ye la nɔ flu ɖe ŋuti gasia Et game. il va te tromper. Eya nya bena ko yi funu ma Mawu be ame abe ame nuve dɔ le dzi o ela gba trɔ xɔe ɖa le asi o zi ɖeka wole do aya nɔ Et kaka la wòle ava grâce de ku gbe Dieu, ɖeka. la grâce de Dieu qui est l'homme qui vous conduit dans la prière, quand cette grâce-là te délivre, celui-là qui est à côté de toi, qui est source de ton mal, c'est lui-là qui va encore arracher la bénédiction de toi. Edzɔ ɖe ame geɖewo dzi wowɔ dzo na nye mesɔ ɖo na groupe Beaucoup amewoe. De gens ont traversé cette situation, mais c'est que je n'ai pas mis dans le groupe. Fi yiwo va le ŋutitsi dɔm yewo le xɔ ɖeɖe fia be yɔ yemenya be ame ya ŋutɔ leke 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 wole tata fidèle mbo nyi mate sɔ ɖo groupe ame tsã o C'est ɖe. ici qu'ils sont venus et tout est clair pour eux. Et ils ne savent pas que c'est celui-là même qui les conduisait, qui était la source de leur malheur. Alléluia. Amen. Ɛɛ dɔla nyɔnu ya be srɔ̃ŋutsua tsã etɔ tsã xɔ ɖeɖe fia ɖo kafi ƒle be ʋua. La servante là, Mekɔ son nu ye. Mari lui-même a eu la révélation avant d'acheter la voiture là. Ebe des années le dzi bena ɖe Mawu ne ve nua ame ɖe ne ƒle ʋu nɛ ne asɔ wɔ gozem des années vɔ emele kpɔ. Vɔ ke va fi ya eye ŋutɔ eƒle ya alo Elle mele a nenema. Dit que depuis fort longtemps, elle priait que Dieu l'aide afin que quelqu'un lui achète une voiture pour faire de Gozem, mais elle n'en trouvait pas. Mais c'est ici qu'elle a eu gain de Megba cause. Yira wo ke le Yesu Kristo Je Nazaretɔ l'ai ƒe béni ŋkɔ me. encore. Megba yira mi zi gbɔ akpe alɔfa. Je vous bénis Nusu ya kudo encore. srɔ̃a me yira mi. Nyɔnu ya nyɔnu nyuie ɖe wònyi wa ɖe. Cet homme-là et son mari, je vous bénis encore. Cette dame-là, c'est une bonne femme. Hallelujah. Amen. Ke ye me wo le funua. Comme je Me les wo tutu gbã kafi do gbe ɖa na wo le funua. Je les avais repris avant de les recevoir, prier pour elles. Hallelujah. Amen. Mawu kpɔe le kaka dziƒo yo tso eƒe fe na woe ma. Bɔbɔnyenye abu Mawu ƒe ame. Ame yi ke ne nyi ma, ame yi ke ne. Avoir du respect envers l'homme de Dieu. Alléluia. Amen. Enu ma me kpɔnɛ le Ghanatɔwo gbɔe. Tout ça, j'ai vu ça dans la vie Nye menɔ Accra ya le ko va. Me kpɔnɛ le Accratɔ Ghanatɔwo gbɔe. Je n'ai pas fait Accra, mais j'ai vu ça à Accra, j'ai vu ça dans la vie de ceux-là qui sont à Me yina Accra. Gbedoɖaƒe le funua ne be ɖumfa ne wokpɔ leke ye ne wokpɔ Mawu be ame ɖe ne wokpɔ leke wobunɛa. Je vais dans la prière là-bas et je vois comment les Ghanéens ont du respect envers les hommes de Dieu. Ne amea gba nye faux tsã wogblɔnɛ zi ɖeka be amewoa me Mawu be ame ye o. Si c'est un On me faux, kenam de ne si mene. C'est un faux homme de Dieu, ils disent encore celui-là c'est un faux et ils n'ont pas de respect pour lui. Vɔ ne amea nyi Mawu be ame ŋutɔŋutɔa. Mais si c'est un vrai homme de Dieu, Alléluia. Amen. Agboe ʋuna na ame ɖe. C'est la porte qui s'ouvre. Alléluia. Amen. Elabena Parce que Mawu ƒe amenuveve ƒe tsia yi ke le dza ɖe dzi zã kple keli ne mia mi le dan lɔ ele klo dzi Mawu be amea na ɖu nu ɖɔ kɔkɔa anɔ dan lɔ bena alẽviwo la ku nɔ keke dzata yawo ko va le yia woa griffe ale woada abi alẽviwo ŋuti nɔ l'homme keke. De Dieu ne va pas manger, aller seulement aller se coucher. Si tu le fais ainsi, il y a le malin qui va détruire les membres de ceux-là que tu conduis. Alléluia. Amen. Yehowa Mawua. L'Éternel Dieu, Esɔ nuwo katã sɔ na mi le Kristo me. Il nous a donné tout à travers Christ. Vɔ mi kpɔ nu ke miabe dzilawo kudo mi ɖa. Regardez ce que Dɔla nyɔnu ya ŋutɔ kpɔ ame yi ke ne kɔe sɔ de ba me funua. Et cette servante, même elle a vu celui-là qui a. Wobe mi dogo ɖa le wo me loo. Il est écrit. Miawo mia ɖokuiwo kɔkɔe ɖe loo. Vous allez vous sanctifier. Ne ye Yehowa mɔ ya nye Mawu na mi la. Pour que lui, l'Éternel Dieu, Ye ŋutɔ ya nɔ mía me ya kplɔ mi le míaƒe mɔ katã dzi la. Parmi nous et il va nous conduire dans tout le chemin. Ya nyi Mawu na mi míanyi eƒe dukɔwo na ye la. Et il sera Dieu pour nous et nous serons des peuples pour lui. Alléluia. Nu ka ŋuti mɔ ŋgɔ bena míawo míanyi eƒe viwo ɖo ebe míanyi eƒe dukɔwo ɖo. Et pourquoi il n'a pas dit d'être seulement leurs enfants? Alléluia. Amen. Elabena mía katã míenyi Mawu be viwoe. Parce que nous tous, nous sommes des enfants. Alléluia. Ses enfants. Amen. Ame sia ame nyi Mawu be Tout viwoe. le monde est enfant de Dieu. Vɔ Mawu le dzi eƒe dukɔwo le Mais viawo dome. Dieu veut ses peuples parmi les nations. Ame kawoe nye Mawu ƒe Qui dukɔwo? sont ceux-là qui sont le peuple Ame de ko Dieu? Sena Mawu be nya kɔ ɖo na dɔwɔme yo Ceux-là gbɔgbɔ qui na Mawu be écoutent la nya. Parole de Dieu, qui la mettent en pratique et s'humilient devant la parole. Ame mawoe nyi Mawu ƒe C'est dukɔwo ceux-là ma. qui constituent le peuple de Dieu. Alléluia. Amen. Yewo me Mawu anɔ azɔ gbakudo wo C'est le. au milieu de ceux-là que Dieu reste pour cheminer avec eux. Akpɔ gbɔ be nene ƒe amewo nye kesinɔnu nyuietɔ le goewo me na Mawu. Et ceux-là sont de bons trésors pour Dieu. Alléluia. Amen. Kesinɔnu yi ke ne le goea mea le nyi Kristo yi ke nanɔ mía me. Le trésor qui est dans cette vase est Christ qui est en nous. Ne le mía me nenema. Si est en nous comme ça, Wola nɔ kpɔ mi ko mi la nɔ zɔ nɔ yi ya on lo. Va nous voir seulement marchant. Mi la nɔ yi agble la nɔ gbɔ va gbakudo wo lo. Nous irons au champ, revenir avec Mi la nɔ yi asia me la nɔ gbɔ Nous va irons gbakudo wo lo. Marcher, revenir avec eux. Ewe ne kpɛtɛ mi la nɔ ɖo zemedza la nɔ yi la nɔ gbɔ va. Nous, nous allons prendre les motos taxi, aller Voa venir. 12 gba kple 21 Mais, vovototo gã ɖe le mais me. 12 et 21, il y a une grande différence. Alléluia. Amen. Elabe ame aɖe le mía me. Parce qu'il y a quelqu'un en nous. Makumaku ɖe le mía me. Le mortel est en nous. Agbe ƒe agbɔsɔsɔ ɖe le La vie mía en me. Abondance est en nous. Eya ta ne futɔwo gba yɔ míaƒe ŋkɔ le teƒe ɖe kpekpe hã. Pour cela, si le méchant nous appelle Mawu ƒe par gbɔgbɔ kɔkɔe ma. l'Esprit de Dieu, Alo ame yi ke ne le mía me ma. Ou bien celui-là Ela qui est en tɔ ɖe nous, mía il teƒe. Va répondre à notre place. Alléluia. Amen. Akpɔgbɔ bena. Tu verras que Futɔ la gblɔ bena yewo wui vɔ lo. L'ennemi va dire qu'ils ont déjà Mi gblẽ dome vɔ lo. Et nous nous a ruinés. Mi ɖi ɖe ba me vɔ lo. Nous avons Eya déjà, enu gblẽ do eve la nɔ ela nɔ kisɛkisɛ me. Ye ku srɔ̃ ayakpo la ɖu kakɔ la ku. Lui et son mari vont souffrir jusqu'à la mort. Woe nye Mawu ne le ɖokuiwo si. Tu Tu es souverain, l'Éternel. Ne ɖia mɔ Tu freines le chemin. le afi si mɔ meli Là où il n'en o. avait pas. Wòe nye Aƒetɔ. Tu es Seigneur. Na nɔnɔmewo Dans toutes katã. les circonstances. Wò nuwɔwɔ. Toutes tes œuvres. Wo katã ɖe fia. Le révèle. Hallelujah. Amen. Mawu ƒe nuwɔwɔ yiwo katã ɖe. Mawu ƒe nu yiwo katã wɔ na mí Les to œuvres Kristo de mea. Dieu que il a fait à Eɖe travers fia bena Mawu nye ŋusẽ Il katã tɔ. révèle que Dieu est le Tout-Puissant. Ye wòle ɖe mɔ le fi yi ke mɔ mele Et o il na fait mía le chemin fiawo. là où on n'en avait pas. Ye mi zu eƒe dukɔwoe. Et ils sont devenus. Futɔwo be yewoxlã mí ɖe anyi. Les limites disent qu'ils nous ont terrassés. Woxlã dɔla nyɔnu ya ɖe anyi ye. La servante là, on l'a Wosɔ terrassée. Presta sɔ tre ƒe vidzidɔnu bena mafɔ fu adzi viwo ɖe. Et on a lié son utérus. Me bena me blende wo kple srɔ̃a kple Yesu ƒe ʋu kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzoa. Dɔla nyɔnu yawo kple srɔ̃a me le yra mi ye le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Ame sia ame ke la bu Mawu nyia, Mawu nye la kɔe sɔ da ɖe eƒe tameɖoɖo me le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Yayra me doe na mi zi gbɔ akpe alɔfa. Me doe na mi zi gbɔ akpe alɔfa. Me doe na mi zi gbɔ akpe alɔfa. Me doe na mi zi gbɔ akpe alɔfa le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Dɔla nyɔnu tasi o ma. Mawu le dza do ko nɛ Dieu kakakakaka. va le châtier. Wo ŋutɔ tsɔ kpɔe, menye nye le yɔe na C'est wo, wo toi-même ŋutɔ qui l'as kpɔe. vu et c'était. c'est Ɛɛ moi qui dɔla l'ai vu. ŋutsu avɔme yɔe wa. O ekpo ya le sui wo gbɔ vɔa dzika ŋgba tso mi o. Celui-là qui a le jeûne, il a déjà châtié. 12 il kple n'a pas 21 peur. vototo le me. 12 et 21, il y a lui. Nenema subɔna Mawu C'est ma. comme ça qu'on adore Dieu. Ye míaƒe ƒometɔ la nɔ vɔ̃ na mi. Et les gens de nos familles vont avoir du respect pour nous. Alléluia. Amen. Eɖewo ŋutɔ la va biɔ Mawu ta se le mía Il y a gbɔ. certains qui vont venir. Enu yi ke Mawu le dzi le mía gbɔe ma. C'est ce que Dieu veut de nous. Wotsɔ nyi ame ɖe ƒe yayra ƒe dzɔtsoƒe Est-ce ma. que toi aussi, tu vas constituer source de bénédiction pour quelqu'un? Alléluia. Amen. Elabena wole kpɔ Mawu ƒe asi le wò agbe Parce dzi. qu'ils voient la main de Dieu dans ta vie. Ɛ wokpɔ Mawu ƒe ŋusẽ le wò agbe On voit dzi. la puissance de Menye Dieu dans ta tsɔtsiwo vie. kpɔ le agbo me wola nɔ ko ye. Hehe. Non, ce n'est pas l'église qu'on va voir dans ta Ah. vie. Ils vont vivre de toi seulement. O eƒu du yi tsɔtsi la o ƒɔ tati kpɔ ne tsɔtsi dza yi ma ye tsɔtsi gbe ɖo o tsɔtsi nye ma yi o nye ma yi o nye ma yi o. Nena dzetɔ ɖo ko na tsɔtsi yilawo me. C'est comme ça que les sorciers. Mi ame yiwo moquent le les gens. Kristo me ya. Nous qui sommes en Christ. Mi ame kewo le Kristo me ya. Nous qui sommes en Christ. Me bena azetɔwo la se veve ɖe míaƒe agbe yi ke mi le ta ye. Et les méchants, ils vont avoir de l'amertume. Ɖe agbe yi ke mía mi le ta ye. Parce que nous, Ye gɔme be woabe tameɖoɖo mate va míaƒe agbe me. parce que leurs projets n'auront pas d'effet. Wole wɔm gasia game ya. Ils projettent Wo mimi ɖo le go sia go me. Le srɔ̃ɖeɖe me. dans le mariage, Le vidzidzi me. dans l'enfantement. Wo mimi ɖo le nusasa me. Wo mimi ɖo le sukuluyiyi me. Wo mimi ɖo le ŋgɔgbedede me. Wo mimi ɖo le nu sia nu me. Dans toutes choses. Gake gbɔgbɔtsi metsi ƒo na mi Mais o. nous ne sommes pas. Kristo ba kpɔtɔ gba le mía me Christ ko. est encore en nous. Wowɔe bena wolé mi sɔ xlã ɖe anyi Ils gakea. nous ont terrassés quand Menye même. míawoe dze anyi o, Kristo ya dze anyi Mais ɖe ce mía n'est pas nu. nous qui sommes Ke terrassés, azɔ c'est la, Christ. Mais mi maintenant, gba le nyuie ɖeke. nous sommes bien Ye Mawu portants. ya le yra mi Et ko. Dieu nous bénit encore. Elabena Parce que amenuveve ya La grâce de Dieu, esu mía si ye elle nous est le parvenue nyateƒe kple gbɔgbɔ me. en vérité et en esprit. Alléluia. Amen. Amenuveve. La grâce, Amenuveve. la grâce Ke ne le Kristo mea, qui est en Christ, eye su mía c'est si. ça qui nous est parvenu. Le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Dans la puissance de Eya ta Dieu. no kpɔ mía, Si nous voient, míaƒe nu vena dɔme na wo. ils vont s'énerver. Mawu ɖe mɔ le fi ke mɔ mele Dieu oa. fait le chemin là, il n'y en avait Nu pas. ya le nyɔnu ya ŋuti le tsɔtsi yim. La dame là est auprès de la servante allant Alléluia. à l'église. Amen. Eye ŋutɔ be tasia hã, tasia tsã la nya be yewɔ nu ɖe be evɔ ne ya ye ma. Sa tante même va dire que lui, ils ont déjà fait quelque chose. Et Zi c'est ale yi ke ne tout do go Mawu gbagbe la. Aussi bien que tu as rencontré le Dieu Zi vivant, ale yi ke ne do go ŋusẽwo katã tɔ tu ma. as rencontré le tout Le nyateƒe kple gbɔgbɔ mea. en vérité et en esprit. Oh, ela ɖe penti kɔkɔe ɖe go le Il wò va, agbe il me. va éclater sa gloire dans ta vie. Alléluia. Amen. Mawu ɖe penti kɔkɔe ɖe go le wò agbe Dieu me a na. révélé sa gloire Ye wò dans ta vie. futɔwo yiwo katã nye ƒometɔwo woakpɔe Et ɖe. ceux-là qui Woaƒe te mo la tsi persécutent, dãa. ils vont le voir, ils seront ébahis. Le Yesu Kristo Au nom Nazaretɔ de ƒe ŋkɔ Jésus me. de Nazareth. Woŋlɔ ɖi bena Il est écrit. womimi mí ɖo le go sia go me gake gbɔgbɔtsi ke metsi ƒo na mí o. Ils nous ont oppressés, mais ils ne sont pas essoufflés. Alléluia. Amen. Míetsi dzodzodzoe gake míebu ŋuɖoɖo keŋ o. Ame vɔ̃ɖiwoe ma. Ele 2 Corinthiens 4 verset 8 me. Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité. Dans la détresse, mais non dans le désespoir. Aleluya. Amen. Elabena mɔkpɔkpɔ gale mía si le Parce que Kristo nous me. avons encore de l'espérance en Míabe Christ. mɔkpɔkpɔ le Kristo me menana be Nous, ŋukpena me nous o. avons encore avoir de l'espoir, ça ne rend pas, on n'est pas confus. Aleluya. Amen. Míabe mɔkpɔkpɔ le Kristo mea menana be ŋukpena mí o. Nous avons de l'espoir en Christ. Cela ne va pas nous amener dans le désespoir. Vɔ ne le yi tsɔtsi ye wole kpɔ mɔ le tsɔtsi mea ŋu la kpe wò ye. Mais quand tu vas à l'église, tu as l'espérance en Christ, tu seras confus. Aleluya. Amen. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu. Wobe woti mía yome gake womegblẽ mí ɖi o. Woɣla mí ɖe anyi gake wometsrɔ̃ mí o. Ame ka be ti mía yome? Qui sont ceux-là qui nous persécutent? Ame vɔ̃ɖiwo ti mía C'est yome. les méchants qui nous Vɔ persécutent. Mawu yi ke ne do goa, Mais le Dieu que tu as megblẽ wò rencontré, ɖi o ɖe. il ne t'a pas abandonné. O, wowɔe be natsi dzodzodzoe. Ils font que pour que tu sois confus. Bena woko nɔ ye. Et ils te Wobe rient. ŋɖekpe manyo na ye o Ils ɖe. disent que tu ne vas pas Wobe wò prospérer. ya ma yi yovo de kpɔ Ils disent gbe que ɖo. tu ne iras pas en Occident. Wobe ke yewotsɔ agboa yewotsɔ agboa ye. Ils ont fermé la porte, ils l'ont fermée, qu'ils l'ont fermée. Míaƒe Mawua ke mi le subɔa. Notre Dieu que nous adorons, Mía tɔgbe Abraham, Isaac, Israel ƒe Mawu ma. le Dieu de notre Eyi patriarche ke ne nye Abraham, Isaac, yi ke ne nye nye hã nyuie me dzi fidèle ƒe qui est Mawua. mon Dieu aussi, Yi Dieu ke mele yɔ le fidèle, nyateƒe kple gbɔgbɔ me que naneke je metsakɛ oa. en esprit et en vérité. Eʋu agbo na mi sia le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Me bena Mawu nye ʋu agbo na mi ame Je kewo le dis subɔ le que nyawo mon toto mea. Dieu vous ouvre la porte. Mi ame kewo le se nya kɔ ɖo dɔwɔwɔ me, Mawu Vous qui nye ʋu agbo na mi. l'écoutez, qui la mettez en Le pratique, Yesu mon Kristo Dieu vous Nazaretɔ ouvre la ƒe porte. ŋkɔ me. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Elabena Parce que yeƒe kesinɔnu nyuietɔ ma et ce bon trésor ele mía me. est en nous. Kesinɔnu mavɔmavɔ ɖe le mía me. La bénédiction qui ne finit pas est en nous. Enyi míawo míenyi gbea kesinɔnua le mía me. Nous, nous sommes la Mavɔ mavɔ ma le mía me. d'éternité. Eye nyi ɖela Yesu C'est lui Kristoa. qui est le sauveur Christ. Míaƒe ƒometɔ la nɔ kpɔ mí koe. Les membres de nos familles vont nous voir seulement. O la be yewo wɔe nɛ vɔ ya Ils nu ɖekpe magba nyo nɛ o. qu'ils ont déjà fini. Me bena mɔkpɔkpɔ le asiwò le Kristo me sia. Je te dis que tu as Eŋu de ma l'espérance kpe wò en kpɔ Christ. gbeɖe o Tu ne sia. seras pas confus. Elabe meganyi wòe le agbo Parce Kristo que le agbe ce le n'est me o plus sia. toi qui vis, c'est Christ Ame qui yiwo vit be en yewo toi. sɔ sɔ xlã ɖe anyia, Ceux-là qui disent qu'ils sont menyi wò sɔ déplacés, xlã ɖe anyi o ce sia. n'est pas toi qui O l'as ame ɖe la te kɔ Kristo xlã ɖe anyia. Est-ce que quelqu'un Woa peut ŋutɔ te tsi ali dzi keŋkeŋ. Eux-mêmes, ils sont- Ŋukpe va wo dzi. Eux, ils sont confus. Womete wɔ naneke o. Ils ne peuvent rien faire. Dɔla nyɔnua be yekpɔe tasia ŋkuvi kpata bia nɛ heniheni. Ɛ nenema wobe ŋku bia nɛ ma. Il a vu sa tante que ses yeux sont tout. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu, Medzi ma gblɔ nɔ bena je veux te dire que ne megbã gɔmeɖokpe gbegblẽ o wa ɖe. si tu ne brises pas les Hein? mauvais fondements, Dzɔdzɔenyenye yi ke la va nɔ le Kristo me le amenuveve ya mea, medza kpɔe kpɔ gbeɖe o. la justice qui va te venir, tu ne l'auras pas jamais. Mais y a quoi, Bédo? Tu ne l'auras jamais. Elabe gɔmeɖokpe gbegblẽ ma kpɔtɔ gba Parce leke. que le fondement. Yo budu le, awo Mawu yram la, awo Mawu yram la. Mawu la yra wo le dzia me. Bénis-moi, Dieu bénis-moi. Oh, nyimba Est-ce na que Dieu va hasi te wode. bénir dans la souillure? Nyimba na matriwo ɖe. Non, je ne suis O fifia wo ɖokui nyenye ɖe, o Mawu yra me, o Mawu yra me. La vérité. Eɖo la wɔ dɔ ku ɖe wò agbe ŋuti ye Tu dois nɔvi. travailler ta vie. Eɖo la gbã nubabla vɔ̃ɖi mawoe. Tu dois briser les Dɔla nyɔnu yi ke le gblɔ bena yekpɔ katutu ke ye ebe manye wɔna yekpɔ katutu aɖe. La servante dit qu'elle souffrait du mal dans Kaka son sein. 17 ans me ke bebe enua le wɔ kaka na 17 45 ans. 17 ans durant Ne ce zikpui ɖe nenema ɖe, ela ku tsi gbegblẽ wo me. Si tu te tais Ne comme me ça, va tu fi vas yɔ wa. mourir dans ce mal. Si elle Media n'est pas kpɔ katutu venue, ma. elle n'aura pas de délivrance. Dɔla nyɔnu ya tsã ko wolé sɔ do ba ma me ɖe. Cette servante aussi. Wolé de ba me xoxo kaka sɔ enu ya presta sɔ tre be vi dzidɔn bena ma dzi tsɔ vɔ eɖe sɔn. Eku srɔ̃ le ɖu aya nenema ka fifia Mawu ɖe ya ɖuɖu ɖa le mia dzi. On a lié son utérus. Maintenant, Dieu l'a délivré. Alléluia. Amen. Mawu ɖe ya ɖuɖu ɖa le mia dzi. Dieu vous a Mawu enlevé. ɖe ya ɖuɖu ɖa le mia dzi. Dieu vous a enlevé la malédiction, la souffrance. Alléluia. Amen. Mi le ƒomewo me lo. Vous êtes dans les Mi familles. gba nyi woatɔ lo. Vous n'êtes plus pour Amenuveve ɖe do na mi sia. Il y a eu une grâce qui vous est apparue. Amenuveve ɖe do na mi le Il y a Kristo eu me une sia. grâce qui vous est apparue en Christ. Amenuveve ɖe do na mi kpakple yayra sia. Il y a eu une grâce qui vous est apparue avec la bénédiction. Le Yesu Kristo Au Nazareth nom de ƒe Jésus ŋkɔ me. de Nazareth. Mawu ye wɔ yawo katã. C'est Dieu qui a fait tout ça. Agbetsivudo ƒe Mawu wɔ yawo katã. d'eau, de source d'eau vive. Tsi gbagbe vudo la ye wɔ yawo katã. Source d'eau vive, c'est lui qui a O fait ça. xɔnametɔ kple nuteƒewɔla ɖe le mía si. Dieu de justice, nous avons. Míele da akpe na Mawu Nous ɖa. rendons grâce à Dieu. Eɖe miaƒe agbe ta. Pour votre vie. Miame ko gba le ŋutitsidɔ me amewo nyina do mi Vous qui ŋusẽ. observez les jeûnes et priez que Dieu, mon Dieu, Miame vous ko be fortifie. dzime kɔ miaƒe dziwo me ne kɔ le gbedodoɖa yawo mea Mawu nye la ɖe nu Vous qui fiɔ mi. avez un corps pur dans ce jeûne-là, Dieu va se révéler à vous. Le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ mea, le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ mea, Dans la puissance du kekeli Saint-Esprit. nyuietɔ aklẽ ɖe mia dzi. Une bonne lumière va vous Satana tsã wɔnɛ eɖokui bena yenye kekeli lo. Satan aussi fait. Vɔe nye se kekeli fait gbegblẽ lumière. nyinyɔ ƒaƒã. Satan aussi se fait lumière, mais c'est une lumière qui pue. Hallelujah. Amen. Míaƒe kekeli la nye kekeli nyuietɔ kekeake. Notre lumière, c'est Kekeli une bonne matsimatsi eɖi aɖeke mele ŋuti o. Eya ne klẽ nu yi ke kpɔ le me ko anya be wòkpɔ nyateƒe le mee ma. Si cette lumière. Menye nukpɔlawo fo tɔ me le gblɔ na mi o. Kekeli ŋutɔŋutɔ wo ŋutɔ woe la kpɔe la La nɔvi. vraie lumière. Wo ŋutɔ woe nye nukpɔla na ɖokuiwò la. C'est toi-même qui peut voir ça. Alléluia. Amen. Wo ŋutɔ ye nye nukpɔla na ɖokuiwò. C'est toi-même qui es voyant pour toi-même. Alléluia. Amen. Mawu yra wò sia. Dieu te bénit. Dɔla nyɔnu Mawu nye ba si gaɖu dzi na wò sia. La main de Dieu te remporte la victoire. Le Yesu La Kristo servante de Nazaretɔ ƒe Dieu. ŋkɔ me. Jésus-Christ de Nazareth. Wobe Yehowa Mawu tso ye wòkpɔ nublanui na wò sia dɔla nyɔnu. L'Éternel Dieu s'est levé, il a pitié. Elabena amenuve ye eɖo na wò sia. Azãgbe de na wò lo. Parce que la grâce de Dieu a paru. Le temps fixé est à son terme. Ee, ede na wò sia. Le temps fixé est à Edo son na wò terme. zi ɖeka Le tsã temps sia. fixé est à son Gaƒoƒoa de Mawu ya la wɔe terme. koe. Le temps est arrivé. Dieu a apparu. Ame aɖewo le woa ŋutɔ ƒe mɔ le dzɔ le woƒe ŋkuwo me vɔa nuwua va nye ku ƒe mɔ ye nua gba le kplɔ wo Pour ɖo le yi. certains, le chemin qu'ils empruntent paraît droit, mais la fin, c'est la mort. Alléluia. Amen. Ta mele da akpe na Mawu ɖe mia gbetsivudovi Je yiwo rends ƒe grâce agbe ta. à Dieu pour vous, peuple d'Abetivudo. Mia ame kewo le se nya kɔ ɖo dɔwɔwɔ mea, Mawu nye ne yra mi. Écoutez la parole et qui la mettez en pratique. Que mon Eye Dieu vous madzimadziwo na dzi ɖo. bénisse. Ceux-là qui n'enfantent pas vont enfanter. Le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Evinyewo sugbɔ zã. Mes enfants sont tellement nombreux. Papa aɖe bena Un papa a dit que, ebe yemenya bena Mawu be nya wɔna dɔ patapata leke o. il dit qu'il ne sait pas, il ne savait pas que la parole de Dieu travaille, œuvre subitement comme ça. Alléluia. Amen. Ebe ya esena nya le ye be yewo katã yewo le aƒe ɖe me mama ɖe ƒona audio ye esena. Elle dit qu'elle écoutait ça, une maman jouait les audios là-bas et elle, il écoutait. Kpa ɖe eŋu ke kpa mama sɔna nua dana ɖe ebe kpea dzi ʋu eƒona audio ya esena. S'il fait jour, la maman joue cette audio-là et il écoutait. Ye gbe ɖeka kpoa eva to na mama bena fi ka ye pastor nyɔnu ya le ma. Et un jour, elle a demandé à la dame où est ce pasteur-là, où se trouve ce pasteur-là. Ye be wo be yewo tsã yewo ŋkpɔe kpɔ yewo ŋdze si o. Et elle lui a dit que elle aussi, elle ne l'ont jamais vu, qu'elle ne la connaisse pas. Kpoa papa bena ya meyina tsɔtsi ye o lo. Et ce papa dit qu'il ne va quand même pas à l'église, hein. Ebe ke mama gblɔ nya kpa ye be hã ye se. Et quand la maman lui a dit ça, il a dit que lui, qu'elle a entendu. Fifia bena ne ekpɔna game ke mama ƒona audio ya kpoa yesina te va yi nana anyi ɖe yi tsã be xɔmɔnu kpoa ye ŋgba bia ne nya nu kɔ va yesena prière. Et comme elle voit l'heure où la maman joue sa chose, quand l'heure est arrivée, lui aussi, il se pointe devant sa porte et il écoutait. Eye be gbedodoɖa esena bena abi ɖe wɔ mi nye ƒe na ye fia didi ŋutɔ. Be ke ye le yɔm fifia mama ebia ebi eva bia mama numéro nye. Et quand elle écoutait, elle souffrait d'un mal, d'une plaie au niveau de son anus. Alléluia. Amen. Eva biɔ mama numéro nyea. Et elle a demandé le numéro de la servante chez la dame. Ye mama be yewo tsã WhatsApp be nu ya dzi ye yewo le vɔ bena yewo menya numéro nye o. Et elle disait à l'homme que seulement c'est sur le WhatsApp qu'elle écoutait seulement la prière, que son numéro fixe, qu'elle n'en avait pas. Kpa ke eba abi wɔn vɔ na abi wɔn le ŋuti ebi emi nye ƒe na ye fia didi lo. Cette plaie-là, au niveau de son anus, ça fait longtemps. Ebe abia eku na ye. Et cette plaie s'est cicatrisée. Ebe leke wɔ ke ŋgbɔ abia ku o. Comment la plaie s'est-elle cicatrisée? Ebe mele gblɔ Mawu nya ɖe. Et elle dit que je prêchais. Eye mele biɔ eye mele gblɔ bena nu sia nu ke ne nyi vevesese le ame ɖe ƒe agbe dzi nyi vevesese detoa ye do gbe ɖa bena nu ma ne lé dzo ne fiɔ. Et je disais dans la prédication que tout ce qui constitue quelque chose d'amertume dans la vie de quelqu'un soit consumé. Ne lé dzo ne fia to gbɔgbɔ ƒe Sois ŋusẽ me. enflammé et consumé par la puissance du Saint-Esprit. Eye mekɔ Yesu ƒe ʋua sɔ bala ye kɔ ɖe aʋli me. Et je balayais les mal là par le sang de Jésus-Christ. Ɛɛ, mekɔ ʋua sɔ bala ye kɔ ɖe aʋli me. Papa be nene me do gbe ɖa. Je balayais le mal pour jeter dans l'abîme. C'est comme ça que Ebe enya ma ke ye se zi ɖeka kpoa zãdoa ye sɔ alɔ sɔ do ye be minyeƒe ye le gblɔ nya le gblɔ nya kpoa kaka ŋu la e edzo va dan lɔ kaka ya fɔ kpoa abia ku ne ye o ma nya be ne kpe tsã wɔ funu na ye kpoa me drẽ tsã ye ku tsɔ. Et ce qu'il a entendu, il a observé, et il a imité, et il a mis la main au niveau de l'anus, et en répétant la parole là, et aussitôt la plaie s'est cicatrisée. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Alléluia. Amen. Ye va be ah, eva se na nya vɔ ye ŋgblɔ ɖe kpe na mama eva le kaka kpo eva le bia bena fifia ɖe va ɖo nye be numéro ma. Ye mama be ɛn wova sɔ Et nye elle be numéro écoutait na quand ye. même ça et elle n'a rien dit à la dame. Et elle a encore posé la question à la dame que est-ce qu'ils ont obtenu finalement le numéro de la servante de Dieu et elles ont dit que non, qu'elles n'ont pas encore Ebe obtenu. ɛn wova sɔ nye be numéro na ye. Et elle a dit que oui, finalement, on lui a donné le numéro de la maman, la servante de Dieu. Alléluia. Amen. Be wosɔ nye be numéro na ye wɔna timɔni ɖe ɖa enua dzi. On lui a donné le numéro de la servante qu'elles font timonie avec le Ye numéro bena là. ne na ye numéroa. Et il a dit à la dame de lui donner Ye sɔ numéro nya sɔ na ye. Et elle lui a donné le numéro. Ye nyateƒea ye yɔm bena yeada akpe na Mawu nye alo. Et en vérité, il a appelé la servante pour la remercier. Be ye da akpe na Mawu nye alo. Vɔ be ye mu yina tsɔtsi yɔ. Et il remercie son Dieu. Et Amen. Elle ne fréquente ye me pas to ne l'église. bena mi bɔna bɔna amewo dona gbe ɖa bena mama ne gblɔ na mama kpɔ la kplɔe va fi ke mi bɔna lea. Et je lui disais que qu'on se regroupait pour la prière, que la dame quand lui indiquait. Ye be bena ye mu toe na mama bena eye gbedodoɖa ya wɔ ɖe kpe na ye be ye mu dza toe ne bena ne ye ŋutɔ ye nya funu ye ŋutɔ ye la va. Et Be yo mi me sɔ funu sɔ do sɔ li nɛ. Et je lui ai dit que, il m'a dit qu'il n'a quand même pas dit à la dame qu'elle souffrait quelque chose. Elle a obtenu la guérison, que lui-même il va se rendre dans le lieu de prière. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔ. Peuple de Dieu. Ne me le gblɔ nya yawo na Si wa. je te dis tout ça. Ne kekeli do wa. Si la lumière apparaît, Viviti dzona. Les ténèbres disparaissent. Ɖoa viviti le agbe me na papa. Parce que les ténèbres sont dans la vie de ce papa. Alléluia. Amen. Ke be le se Mawu nya ya. Comme elle écoutait la Naneke parole. mele gɔme nɛ o, gbɔgbɔ kɔkɔe nye Il n'a fondation ya. rien comme fondation, c'est le Saint-Esprit qui est la fondation. Ekpɔ katutu zi ɖeka. Il a eu la délivrance. Ebe nyama leke me do gbe ɖa tsi tame na ye. Elle dit que la parole là, telle que j'avais prié, Be nyawa abi ma nyi vevesese ɖe na ye. Ye na kaka ye srɔ̃ dzo le ye gbɔ. La plaie là constitue une amertume, une souffrance pour eux jusqu'à ce que sa femme l'a abandonné. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Vɔ abi ma. Mais cette plaie là. Enya nu ko nyi na papa ma. Savez-vous ce que Enu wònyi wowɔ nɛ, wowɔ kudo tso eƒe ɖekakpui me ke. C'est ce qui, la chose là, c'est depuis sa jeunesse qu'on lui a fait ça. Kaka papa ma si fifia va, nu ma gba le ŋuti Et ce ke. papa là a grandi maintenant et ça, il demeure encore dans ce mal. Alléluia. Amen. Mawu ɖe eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go fiɔ papa bena Dieu wòanye a be ye fait nye ŋusẽkatãtɔ. éclater sa gloire dans la vie de ce papa pour lui montrer qu'il est le Tout-Puissant. Alléluia. Amen. Be ye ɖena mɔ le fi ke mɔ mele oa. Que lui, il freine le chemin là où il n'en a pas. Bena eye kɔna nu yiwo mele teƒe o va dana ɖe teƒe le aɖabaƒoƒo me. Que c'est lui qui place ce qui n'est pas à sa place et il le place au lieu où il devait en être. Alléluia. Amen. Mawu ye ɖu dzi na dɔla C'est ŋutu ya. Dieu qui lui a remporté la victoire. Ebena ne mi va croisade la ɖe eɖokui sɔ fiɔ. Il dit que si on se rend dans la croisade, qui va se faire révéler. Alléluia. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Nenema wɔ ne ƒe dɔwoe C'est ma. comme ça que Dieu œuvre. Ne enya nyi nyateƒe ye nya le to ame yi ke ne le gblɔ nya ne eƒe agbea kɔ mɔ be ŋkɔtia ewɔ la nɔ kpɔ katutu zi ɖeka ɖo tsã dzi wɔ ɖeka ba Si kple. la parole sort, la vraie parole sort, et celui-là qui prêche la parole est un bon homme de Dieu, toi tu auras la délivrance en même temps. Alléluia. Amen. Ne amea ƒe kadede gbakodo Mawu tɔ nye ɖeka kafi nya le toa. Si Ela kpɔ katutu la koe. Relation entre cette personne et Dieu est une bonne relation et la parole sort, toi tu auras la même temps la délivrance. Hallelujah. Amen. Elabe Mawu ŋutɔ gblɔe bena Parce que Dieu même, ebe ye dɔ nya ɖa be nya na yɔ dɔ. Il dit qu'il a envoyé la parole pour que la parole guérisse. Mawu le dziƒo. L'Éternel Dieu est dans les cieux. Hallelujah. Amen. Edɔ Yesu Kristo yi ke ne nyi nya la va anyigba dzi. Il a envoyé Jésus-Christ qui est la parole sur la terre. Hallelujah. Amen. Be nya la tu kae. Pour que la parole délivre. Nya la nyi ɖela Yesu Kristo. La parole, c'est lui, Seigneur Jésus-Christ. Eye mi xɔ do mía ɖokuiwo me. C'est lui que nous avons reçu en nous. Ne naneke megba kpe ɖe Kristoa ŋuti le mía me oa. Si nous n'avons rien à part Christ encore, Ye wònyi Kristoa ɖeka koe le si mía mea. c'est Christ seul, c'est uniquement Kristo Christ en zɔna nous. Kple gbɔgbɔ kɔkɔe eye le mía mea. Christ marche avec le Saint-Esprit, si c'est eux qui sont en nous, Ne nya le to zi si la ɖeka. Parole sort en même temps, Etuna kae. Ça délivre, Eɖena gae. Ça délivre, Etrɔna ame ƒe nɔnɔme. Ça restaure, Ewɔna nukunuwo yina ça koe. Fait des miracles. Le Yesu Kristo Au nom de Nazaretɔ ƒe Jésus ŋkɔme. de Nazareth. Eta Mawu ne yra miame ko le se nyakɔ ɖo Pour dɔwɔwɔ me. cela, Dieu bénisse vous qui écoutez et que nous Bɔbɔenyenye me mi la nɔ la te xɔ nu tso Mawu C'est gbɔ. dans l'humilité que nous puissions recevoir de Dieu. Le Yesu Kristo Nazaretɔ Au ƒe nom ŋkɔme de le amenuveve Jésus ya de me. Nazareth, dans cette grâce-là. Alléluia. Amen. Mi ma nɔ amenuveve me vɔa. Nous n'allons pas demeurer Ye dans la míagba grâce nɔ nu gbegblẽ le aye et mea. aller connaître encore du mal dans l'hypocrisie. Mawu lé fu nu mawo Dieu katã. Hait toutes ces choses. Mina míazɔ le nyateƒea me le Nous amenuvevea devons me. Marcher dans la vérité, dans cette grâce-là. Bena míate nyi mía nɔviwo ƒe yayra ƒe Que nous dzɔtsoƒe. Constitutions une source de bénédiction pour nous. Ne woava biɔ Mawu ta se le mía Pour gbɔ la. qu'ils puissent venir demander d'après Dieu chez nous. Le Yesu Kristo Nazaretɔ Au nom ƒe de ŋkɔme. Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Mawu ƒe dukɔwo. Peuple de Dieu. Mawu nye ne gayra mi ke. Que mon Dieu vous bénisse encore. Miame ko ŋutɔ gale wɔ ŋutitidɔ 21 jours ku miame ko me ɖoe na ku miame ko mia ŋutɔ miwɔ tsatsam be yewoagawɔa. Mawu nye la nɔ ʋu agbo na mi gbadre gbadre. Vous à qui je vous fais observer ce jeûne et prière, ou bien vous-même qui prenez en vous d'observer ce jeûne et Miwɔe sã va prière, yi mi be yewoagba wɔe kea. Vous l'avez déjà fait et vous recommencez encore. Alléluia. Amen. Mi la kpɔ yayra le mi. Vous serez bénis Ɖoa míaƒe dzɔƒewoe mi nyɔ. Parce que nos lieux d'origine ne sont pas bons. Ŋutitidɔ ku gbedodoɖa ya ɖe. C'est ce jeûne et prière et Enyi na la bɔbɔenyenye le Mawu ƒe ŋkume. Ça constitue l'humilité devant Dieu. Esia ɖena mi ɖa le nu gbegblẽwo C'est katã ça me. Qui nous délivre du mal. Ɖewo lɔ nu gbegblẽwo kɔ ɖe mía dzi Parce eteƒe didi. que on a jeté sur nous le mal, ça fait de cela bon nombre de temps. Alléluia. Amen. Mikpɔ le kokɔ dɔla nyɔnua sɔ da ɖe ba me ɖa. Regardez comment on a jeté la servante dans la Wole sitɔ kamewo ne gake awo. On a fait laver de 10 seaux d'eau, mais en vain. Ɛɛ Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe fia bena tɔ kamewo eve la eve gɔa ya ke ne va Mawu ƒe gbɔgbɔ dɔn ɖe ma va le tsia nɛ. Et l'Esprit de Dieu Alléluia. A dit que c'est 12 seaux qu'on va utiliser. Et les deux seaux, le Saint-Esprit m'a envoyé dans le lieu. Alléluia. Amen. Wole amewoa ne vɔa naneke medzɔ. On lui a fait laver des 10 seaux d'eau, mais rien de Evelia ye wole nea ye ŋutɔ tsa se na ɖe le eme kaka sɔ yi eƒe lãme Et ke. les deux autres, lui-même, il a senti quelque chose que Ele si Dieu l'a purifié de la tête jusqu'au pied. De la tête jusqu'au pied. Alléluia. Amen. Eye nye amenuveve sɔŋ. C'est ça qui est la pure grâce. Mawu ɖeka ƒe koe le dzɔdzɔe ɖe. C'est Dieu seul qui est juste. Mi da akpe na Mawu Nous ɖaa. Rendons grâce à Dieu à jamais. Elabena eƒe amenuveve la egale wɔ yeye Parce tegbee. Que sa grâce se renouvelle. Kple eƒe dɔmenyoa le wɔ yeye na viawo Et ɣe sia sa ɣi. Bonté se renouvelle à ses siens. Le Yesu Kristo Au Nazaretɔ nom ƒe de ŋkɔ me. Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Shalom. Shalom.